Zuqc yie mienh muoz yietc zungv oix haiz longc hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei mienh dienx taaih. Nor tov zuiz deix ih hnoi yie mbuo daaih aanx deix weic zuqc jangx nyauv taux ndo wuov Facebook nyei jauv liuz nor mv fungc zoux zuqc cuotv mv bung daaih, daaih cuotv naaiv, mv baac mienh muoz buatc nor se da'hnangv nyei lorqc. Laaih bun meih gorngv waac zipv deix mienh fin-saeng oc. Gorngv yaac fih hnangv nyei zorqv yie oc fin-saeng aac, naaiv aengx zipv fin-saeng nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, zorqv yie oc fin-saeng. Zorqv yie bun mbuo ih muonz nyei qiex haiz gox gox nor, mienh yaac gox lorqc, mv baac ih muonz nyei qiex haiz gauh gox. Nyei mba'biei naaiv nor, ciqv nyei sung jienv guaix mingh naaiv. Lamh deix taux ziangh hoc mingh tin-dorngh lorqc, gorngv kaeqv meih caux yie mbuo daaih fatv jienv mingh lorqc. Gox haiz gox jienv mingh, mv haih lunx jienv daaih aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, dorh jienv mbuo, bun mbuo aengx maaih qaqv oc, weic zuqc yiem naaiv norm baamh gen hiuv duqv oc, mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv norm baamh gen se maiv wuonv. Mbuo nyei hnyangx-jeiv goux jienv mingh, mbuo sin zaangc hei jienv mingh, mbuo nyei ndopv yaac nyauc jienv mingh, mba'biei yaac baeqc jienv mingh, nqorngv yaac njang jienv mingh, nyaah yaac maiv jienv mingh. Mba'biei baeqc, maiv mba'biei baeqc, mba'biei ndutv nzengc. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv naaiv norm baamh gen se hnangv naaic. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih yietc norm guoqv oc, se tin-dorngh guoqv, dongh mbuo duqv mingh taux Ziouv Tin-Hungh leih norm baamh gen mingh taux tin-dorngh guoqv. Yiem wuov norm guoqv se yietc liuz yiem, mv zuqc gox, gorngv kaeqv nyei mba'biei mv zuqc baeqc, mv zuqc biouv aqv oc, muoz-ziux yaac mv zuqc dangh aqv oc. Naaiv nor mbuo dauh dauh yie mbuo gengh njien-youh baengh orn, orn-lorqc nyei dorngx bun mbuo dauh dauh maaih lamh hnamv sienx Tin-Hungh se dongh naaiv dongh benx mbuo nyei maaih lamh hnamv jiex se tin-dorngh guoqv dongh zuov jienv mbuo dauh dauh. Hnangv naaiv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh a'hneiv oc, gunv bungx dingc hnyouv a'hneiv nyei gan longx Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux yietc hnoi jiex yietc hnoi oc. Fih hnangv nyei, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, yiem naaiv betv wuov Faa Hlaax saeng 8 oc, Faa Hlaax saeng 8 2025, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Yiem Taiv deic Esie mv bung se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc oc, mv baac yiem Meiv Guoqv wuov bung se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc. Mbuo aengx nzuonx daaih hoqc hiuv juangc jienv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz aeqv, mbuo naaiv deix caamx mbuo hoqc hiuv taux gorngv taux siec diuh oc, hmuangv doic wuonv nyei ndiouh. Liuz aeqv, ih hnoi oc, da'feix diuh ndiouh nqa'haav laai wuov nzunc dongh mbuo hoqc se gorngv taux gong-bou oc, hnangv naaiv nor gong-bou liuz benx nqa'haav laai wuov nzunc liuz, diuh nzunc mbuo aengx mborqv jienv mingh taux da'hmz diuh ndiouh mangc gaax aengx hoqc taux haaix nyungc. Nor mienh muoz aqv, dongh la'kuqv oc, bieqc daaih chia sẻ oc, chia sẻ bieqc daaih nor tov chia sẻ fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic oc, dauh dauh dongh ninh mbuo maaih hmuangv doic nyei weic haih duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv liuz lengc jeiv nyei. Gorngv kaeqv ih hnoi benx fu'jueiv wuov deix oc. Fu'jueiv nyei gorngv kaeqv. Jangx taux zinh ndaangc fu'jueiv wuov, zinh ndaangc fu'jueiv wuov, mingh yungz ngongh haaix baengh orn gorngv, yie yungz ngongh nyei mienh, yiem Pa'leic laangz oc. Pa'leic mienh haiz nyei fai, yiem Pa'leic laangz yungz ngongh oc, yungz ngongh camv nyei. Ndau wuov ngongh, mbuo heuc sung ngongh fai ngongh jieqv wuov. Geh gorx ndau wuov ngongh ndiev daanx naaic, ndau wuov youc nzengc oc. Liuz naaiv yaac mbuo nyei qiex, mbuo nyei lui-houx naaic daaih gipv jienv ngongh naaic, nyei gorx, nyei gorx loz-fuqv daaih gorngv, Meih mv duqv daaih zueiz nitv fatv yie, yie haiz ngongh nziaaux hlo haic. Fu'jueiv ziangh hoc naaiv yungz ngongh nyei buonc aqv. Fu'jueiv yungz ngongh, yie duqv laai, laai baeqc fu'jueiv nyei, meih nyei gong-bou, meih nyei muoc, meih nyei heh, meih zoux haaix nyungc? Ngongh mv baac yungz jiex nyei oc. Yie mbuo nyei hmuangv doic se maaih yietc doix sung-ngongh fih hnangv nyei oc. Zanc-zanc oc, zanc-zanc yungz, zanc-zanc zuqc ken mingh nyanc miev, laaix zanc-zanc dorh topv jienv doix laaix mingh tor ga'naaiv, tor ziex nyungc nyei oc. Gengh jangx taux naaic norm ziangh hoc se orn-lorqc haic gauh kaeqv. Jangx taux fu'jueiv, gengh se ndau wuov mbuo mingh yungz ngongh, yie mbuo yungz ngongh naaic mv zeiz hnangv nor wuov doix yie ganh yungz benx hnangv gorngv yungz daaih yungz dorn daaih maaic fai domh mienh bun mbuo yungz lorqc, mbuo daaih mangc ngongh nyei mienh. Liuz naaiv yie mingh yungz ngongh naaic ndiev ndoqv yiem ndau wuov Pa'leic laangz naaic geh jienv ngongh njiec ndiev mbaiv ndiev ndoqv ndiev lingh mingh, liuz maaih diuh ndoqv wuov, Maiv Salong ndoqv, ndoqc gorn deix dorngx lorqc. Naaiv yie mbatc mbiauz henv yaac zorqv mbiauz henv, zorqv njing nqoi, zorqv qaa la'haaix henv gorx. Liuz daaih gaeqv nzuonx nyei, hnoi-hnoi daaih gaeqv deix ndau wuov mbiauz la'haaix njing nqoi, daaih gaeqv nzuonx. Nor yie mbuo biauv zong yaac mv zuqc mingh maaiz deix la'waav mbiauz la'haaix, maaiz lai la'haaix, ninh mbuo gaeqv deix lai hnangv, ninh mbuo hiuv duqv yie, yie yiem daaih taux biauv nor daaih deix ga'naaiv taux biauv nyei, ninh mbuo daaih funx jienv lorqc. Nyei gorx mbuo caux nyei dorc mbuo, ninh mbuo mingh zoux wuov, zoux ndeic oc, ninh mbuo zoux ndeic nor, ninh mbuo nzuonx daaih, ninh gaeqv lai nzuonx, yie dorh jienv ga'naaiv nzuonx, juangc jienv daaih zouv nyei. Haiz maaih gengh njoux ga'lorqc mv hnamv nyungc camv, hnamv ngongh, hnangv ngongh mbuo nyanc miev hnangv daaih dongh naaic hnangv nyungc camv. Naaiv se longc hnyouv oc, mienh muoz duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv. Fin-saeng aac, jiu tong dien caux mienh muoz oc, maaih nyungc maaih deix fienx jiu tong fai yiem ih hnoi oc. Liemh zungv hiuv duqv gorx-kaeqv ndongc naaic maaih banh zeic faix nyei ziangh hoc haih mingh yungz ngongh uix ngongh, zoux gau siangx zueih ngongh nziaaux nyei. Yie mv duqv norm mueiz. Naaiv aac, ndau wuov nyei, yiem yie mbuo jiu-baang mv deix ih jiex hnoi maaih jiu-baang mienh nzuonx tin-dorngh camv deix nyei. Maaih dauh ih ndorm yie mbuo gorngv hoqc se aengx maaih dauh corc zuov jienv liuz, aengx maaih deix yiem jienv ndie-sai biauv buatc kouv jienv mingh, ndaangc maengx naaic wuov yaac aengx maaih deix duqv ndau wuov nzuonx seix. Gengh yiem mv norm qangx naaiv haaix dauh haih duqv nzuonx caux Ziouv yiem haaix zanc mbuo yaac mv hiuv. Mv baac gox jienv daaih nor haiz nzunc baav hnamv taux, Ei, Tin-Hungh aac, haiz ndau wuov nyei, se gorngv benx yie nyei ziangh hoc nor, mv baac haiz oix mingh nyei. Mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh mv gaengh bun mbuo mingh ndongc naaic siepv. Ih muonz mienh muoz-doic tov mbuox duqv hiuv gorngv maaih dauh gaengh yiem yie nyei jaang, maaih dauh gaengh dorn nyei jaang. Ih muonz ndau wuov gorngv waac mbuo mungh longh nor, an cingx jaang njaaux Ging-Sou yiem wuov Laauc Yaangh wuov bung, gorngv waac longh dorngx dorngc nyei. Se gorngv ih muonz gorngv dorngc nor, tov mienh muoz guangc zuiz bun. Naaiv se laengz zingh oc. Nor tov Tin-Hungh orqc, mienh muoz daux gaux weic fin-saeng oc, yaac orqc fungx deix mba'nziu daaih benx hnyouv qaqv, fungx deix mbu'ndongx nyei daaih benx hnyouv qaqv bun fin-saeng oc. Liuz bun fin-saeng haih maaih qaqv orqc, liuz aengx juangc jienv taan lengc jeiv nyei gorngv taux orqc ih ndorm fai ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv fu'jueiv ndongx nyei muoc caux fu'jueiv daapc nyei heh orqc. Hnangv naaic nor hnamv daaih ziangh hoc yaac zunc jienv mingh lauh orqc. Hnangv naaic nor mbuo jiez gorn daux gaux gorqv-kaeqv hnangv ih hnoi mbuo bun fin-saeng gorngv waac zoqc deix liuz, bun gorqv-kaeqv dorh mbuo daux gaux yiem naaiv norm ziangh hoc jiez gorn oc. Ok, mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei hnamv haic dorngc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo aengx duqv, ih muonz yie mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih, duqv gorngv taux meih nyei kuv waac, meih nyei bou daaih taux naaiv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv bun fin-saeng gorngv ninh maaih deix haah yiem jienv jaang, mv baac tov meih Ziouv tengx ninh haih maaih qiex longx haih gorngv waac fai haih njaaux taux yie mbuo yiem naaiv hmuangv doic eix jauv. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo juix norm ziangh hoc bun meih Ziouv tengx oc. Yie mbuo dor-ziec daux gaux tov meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Daux liuz laaih yiem naaiv nyei oc, aengx caux Amanda Paan. Maaih dauh mv zeiz ndau wuov, maaih dauh heuc ndau wuov muoc Amanda lorqc, ninh yiem naaiv, heuc Paan. Mv zeiz la'guaix dauh, la'guaix muoc naaiv yie hiuv. Wuov ชมพูนุช yaac yiem jienv naaiv benx mbuo hnyouv qaqv nyei orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh liuz lakv yiem fih hnangv yiem naaiv, yiem ih ndorm orqc, yiem ih ndorm baac mbuo ziex ziangx maaih camv dauh nyei bieqc daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh, tov Tin-Hungh fuqv orqc. Maaih dauh nyei janx-doic yiem naaiv oc. Good morning, Beth. Yeah, we are doing good, thank you. Nyei janx-doic yiem naaiv, ninh benx ndau wuov, ninh yiem Meiv Guoqv mv baac ninh benx ndau wuov Mongolia nyei janx. Jiex naaiv dienx taaih ninh yietc dauh ninh yiem Mongolia orqc, ninh yiem Mongolia deic-bung. Mv baac ih zanc ninh yiem Meiv Guoqv. Mv hiuv lorqc, ninh mv hiuv deix mienh waac. Ninh daaih borqv ninh gorngv, Greeting, brother, God is good. Ninh hiuv duqv deix mienh waac. Gorqv-kaeqv tengx yie koi nyei slide fai yie ganh koi fai? Yie zorqv faaux fin-saeng ganh daaih jienv mi'aqv. Zorqv yie bun yietc zungv oc. Ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, mbuo daaih buangh doic yiem naaiv, mangc taux nqa'haav laai wuov norm hoc-dauh, dongh yiem naaiv hmuangv doic nyei gong-bou, mbuo daaih mangc taux nqa'haav laai wuov nzunc juangc jienv taan nyei jauv se mbuo duqv gorngv die ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh. Hmuangv doic qiemx zuqc ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh benx waac-beiv. Maa ndongx nyei muoc caux daapc nyei heh, ndau wuov auv daapc nyei muoc, daapc nyei heh caux ndongx nyei muoc. Jangx yie mbuox mbuo gorngv yie butv deix hlaax daaih, mv hitv ndau wuov sin yietc sic jorm yietc sic namx, yiem sieqv dorn butv ndaangc. Butv daaih liuz goux ninh, dorh ninh, tengx ninh jiex mingh jiex daaih, zoux gau nor, ninh nyei hlaax dongh yie mv oix nyei zingh nyeic za'naaic duqv zipv daaih. Mv hiuv duqv ninh ziangh haaix bun norm zingh nyeic yie, mv bei yie mv oix longc, mv baac duqv zipv daaih ninh wuov nyei nyanc deix ndie lorz haaix nor, m'zing yaac mangc nzaangc mv nangc ndongc haaix njang liuz aqv, gorngv waac maaih dorngx nziex mv nangc tong dapc, jiex ndaangc mbuo ziangh mienh muoz oc. Liuz nor mbuo daaih juangc jienv mangc taux fu'jueiv. Mv zeiz kungx die maa maaih die maa nyei muoc zuqc ndongx fai heh zuqc daapc. Fu'jueiv yaac oix zuqc maaih ganh nyei ndau wuov muoc ndongx caux heh mbuo daapc. Pou-tong mbuo njaaux nyei jauv mbuo kungx gorngv taux domh mienh, domh mienh, domh mienh, benx diex, benx maac, benx ong, benx gux, kungx gorngv taux domh mienh hnangv. Fu'jueiv mbuo mv nangc gorngv taux ndongc haaix. Yie hiuv duqv nyei mbuo muangx yiem dienx taaih nyei mienh gauh camv se benx domh mienh. Mbuo nyei fu'jueiv nor ninh mbuo gauh camv daaih mv duqv muangx caux mbuo. Liuz mbuo heuc ninh mbuo muangx ninh mbuo yaac mv haih muangx lauh lorqc, weic zuqc fu'jueiv maiv haih yiem dingc, fu'jueiv yiem dangh hnangv. Liuz ninh mbuo oix zuqc jiex mingh jiex daaih. Fu'jueiv se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo pou-tong njaaux nyei jauv mbuo duqv piatv zuqc mv duqv ndau wuov nyei lengc jeiv nyei maaih sou-horngh camv daaih njaaux fu'jueiv. Hnangv janx nor ninh mbuo jiu-baang hlo haic, ninh mbuo maaih fin-saeng lengc jeiv nyei hiuv duqv hnangv haaix nor dorh fu'jueiv, hnangv haaix nor njaaux fu'jueiv, hnangv haaix nor tengx fu'jueiv bieqc hnyouv hoqc hiuv nyei jauv nor ninh mbuo haih tengx ninh mbuo jiu-baang camv nyei. Mbuo Iu-Mienh pou-tong gauh camv nor mbuo mv maaih njaaux fu'jueiv nyei sou-horngh caux mv maaih njaaux fu'jueiv nyei mienh. Hnangv wuov janx waac heuc children ministry, ndau wuov lengc jeiv nyei dorh fu'jueiv hiuv Ging-Sou, bieqc hnyouv Ging-Sou, njaaux ninh mbuo jorm hnyouv yiem buoqc zaangc nyei jauv naaiv, yiem mbuo Iu-Mienh jiu-baang mbuo daaih mv liouc taux mv deix mv bung ndau liuz mbuo yaac mv duqv zorng-mbenc taux mv deix jauv-louc camv nyei. Mv baac yie yiem naaiv mbuo gorngv taux hmuangv doic nyei gong-bou, mbuo gorngv taux jiex yiemc nyei, hnangv haaix mbuo yaac zuqc gorngv taux fu'jueiv nyei. Se gorngv mbuo mv gorngv taux fu'jueiv nor, mv norm hoc-dauh ninh daaih gorngv mv nzoih. Mv baac fu'jueiv nyei nor, yie mv gorngv ndaauv, gorngv benx ndau wuov nyei yietc nzunc hnangv. Oc, jiex daaih wuov nor se gorngv camv nzunc nyei, yietc kang yietc kang camv nzunc nyei. Mv baac fu'jueiv nyei nor mbuo gorngv yietc nzunc hnangv. Liuz aeqv, bun deix Ging-Sou mbuo, Ging-Sou maaih dorngx camv nyei, mv baac yie dorh i ziex yiemc Ging-Sou daaih benx gorn-ndoqv bun taux benx diex benx maac nyei mienh. Weic zuqc mbuo benx diex benx maac, mbuo benx jienv die benx jienv maa, mv baac mbuo daaih corc benx fu'jueiv bun mbuo nyei domh mienh nyei. Dongh wuov domh mienh mv yiem wuov deix nor, mbuo daaih, mbuo nyei fu'jueiv nyei gong ziangx mi'aqv. Mv baac se gorngv die maa corc yiem jienv nyei nor, mbuo benx fu'jueiv nyei gong ninh daaih mv gaengh ziangx. Hnangv nor mbuo gorngv norm hoc-dauh se mv zeiz kungx gorngv bun taux mbuo nyei fu'jueiv fai gu'nguaaz-fun wuov deix hnangv. Bun taux gu'nguaaz-fun, bun taux fu'jueiv, aengx bun taux domh mienh, dongh wuov maaih jienv die maa corc yiem jienv wuov deix nyei mienh. Hnangv nor bun taux camv yiemc nyei. Yie nyei maa nzuonx seix mi'aqv. Ih zanc naaiv zengc yie nyei die. Hnangv naaic yie yaac maaih, hnangv naaic yie yaac maaih ndau wuov, maaih buonc ndau wuov nyei benx jienv fu'jueiv, benx jienv dorn bun yie nyei die. Hnangv nor mv deix Ging-Sou naaiv bun taux mbuo jiex yiemc mienh. Jiez gorn nyei ziangh hoc yie tov caux mbuo mangc taux Singx Nzung Sou 127 zaang da'3 yiemc. Ging-Sou gorngv, Naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc. Yungz daaih nyei fu'jueiv benx ninh nyei zingh nyeic. Hnangv naaic mbuo yiem yiemc Ging-Sou mbuo hiuv duqv jiez gorn, yiem jiez gorn nyei jauv-louc se mbuo i hmuangv dorng jaa daaih, maaih mienh camv nyei maiv haih maaih fu'jueiv, oix longc fu'jueiv gau yaac maiv haih noic duqv, daav ziex nyungc za'eix yaac maiv haih maaih. Zungv oix zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh mingh cingv janx maaiz ndie hopv, maaih deix m'sieqv dorn mingh bun mienh nomv mbuo nyei ndau wuov ga'sie lorz haaix zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Maaih deix oix zuqc ndo wuov nyei dorh gaeng daaih dapv gu'nguaaz jaux bun haih maaih gu'nguaaz la'haih maaih ziex nyungc. Aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv maiv gunv wuov dauh m'jangc dorn caux wuov dauh m'sieqv dorn fai wuov deix i hmuangv, ninh mbuo hnangv haaix nor dingc hnyouv maaih gu'nguaaz. Mv baac da'faanh yietv maaih gu'nguaaz faaux sin, mbuo hiuv duqv gorngv maaih maengc mi'aqv. Maaih maengc yiem jienv maa nyei sin mi'aqv. Liuz aqv, fu'jueiv naaic benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mbuo duqv dorn duqv sieqv benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mbuo mienh caux ziex fingx dongh wuov m'nqorngv-jieqv ndopv yangh nyei mienh naaiv, lengc jeiv nyei Janx-Kaeqv, ninh mbuo mborqv jaax-zinh bun dorn gauh jaaix sieqv. Hnangv haaix nor ninh mbuo mborqv jaax-zinh bun dorn yaac daaih gauh jaaix sieqv? Ndo wuov nyei, yie ganh nyei maengc yie yaac hiuv duqv. Yie nyei dorc cuotv seix nyei ndaangc yie nyei die maiv nangc a'hneiv, nyei die maiv nangc buang hnyouv, weic zuqc za'heix mv haih duqv dorn. Zuov taux yie cuotv seix daaih, o, yie nyei die a'hneiv gau. Mv daan nyei die a'hneiv hnangv, ong-gux mbuo yaac a'hneiv. Aeqv, yie za'naaic duqv ong-gux nyei hnamv, duqv muoz-doic nyei hnamv gauh camv yie nyei dorc, gauh camv yie nyei muoc. Hnangv naaic yie maaih dauh dorc, maaih dauh muoc, maaih i dauh youz. Aeqv, yie buatc yie nyei dorc caux yie nyei muoc zuqc zoux gong gauh camv yie. Zuqc ndo wuov domh mienh paaiv ninh mbuo zoux liangx-ndeic nyei gong gauh camv yie. Aeqv, yie benx dorn daaih za'naaic duqv domh mienh hietv hnyouv yie, duqv domh mienh hnamv yie gauh camv. Hnangv nor, gorqv-kaeqv hiuv nyei, mv baac laaix hiuv nyei. Hnangv naaic dongh yie mbuo biaux cuotv ndo wuov ศูนย์, biaux cuotv อพยพศูนย์ yiem จังหวัดน่าน, njiec กำแพงเพชร, คลองลาน, คลองเตย nyei ziangh hoc m'deix i hnyangx naaic, yie mv zuqc mingh zoux liangx-ndeic gong yiem wuov jiex คลองโขง ndoqc hlen. Aeqv, yie duqv doqc sou yiem คลองเตย. Yie duqv doqc i hnyangx sou yiem naaic คลองเตย. Yie zorqv daaih hnamv taux mbuo mienh gengh, mbuo mienh Janx-Kaeqv caux ziex fingx, mbuo maaih deix mborqv jaax-zinh bun mbuo nyei dorn naaic gauh hlang, fai ndo wuov mbuo gauh hietv hnyouv taux dorn gauh camv sieqv. Ei Ging-Sou mbuox mbuo nor, mv gunv dorn fai sieqv, zungv benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic, zungv benx Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh juix ninh nyei fuqv njiec bieqc wuov doix mienh, bun ninh mbuo haih maaih fu'jueiv. Hnangv nor jangx jienv oc, Singx Nzung Sou 127 da'3 zaang mbuox mbuo gorngv, naamh nyouz se Ziouv bun nzipc nyei buonc. Ziouv bun mbuo nzipc daaih weic bun mbuo maaih nzipc torngx, yietc doic nzipc jienv mingh, yietc doic nzipc jienv mingh. Dongh maaih gu'nguaaz faaux sin yungz cuotv daaih, ziouc maaih maengc yiem mv norm lungh ndiev. Naaic deix maengc hlo fai faix, ziangh duqv nzueic fai maiv nangc nzueic, ziangh duqv cin zaangc hnangv haaix nor, yietc zungv benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Naaiv yaac tengx bun mbuo bieqc hnyouv. Mv gunv mbuo yungz nyei fu'jueiv duqv daaih naaic ninh maaih dorngx waaic fangx fai? Ih jaax hnoi waaic fangx nyei fu'jueiv benx kouv haic nyei fu'jueiv yiem lungh ndiev, weic zuqc waaic fangx nyei fu'jueiv domh mienh diex maac hietv hnyouv gauh zoqc, domh mienh diex maac hietv hmei nzauv gauh zoqc. Mbuo nyei muoz-doic yaac aengx gauh mangc mbuo mv faaux mueic, laangz zaangc nyei fu'jueiv yaac mangc mbuo mv faaux mueic. Hnangv naaic maaih waaic fangx nyei fu'jueiv, m'zing fai m'normh fai buoz-zaux fai haaix nyungc yaac zeiz, aeqv, maiv duqv zipv mienh mborqv jaax-zinh fih ndongc caux ganh dauh mv maaih waaic fangx wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv benx yietc nyungc njaaux mbuo. Mbuo duqv dorn duqv sieqv, duqv daaih nzueic fai mv nzueic, a'mangc fai hnangv haaix yaac baac nzueic a'mangc se mbuo ganh baamh mienh mborqv jaax-zinh. Aeqv, ndo wuov nyei guai fai hoqc duqv siepv fai hoqc duqv donc, yietc zungv naaiv benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Liuz mbuo oix zuqc goux longx, mbuo oix zuqc dorh longx mbuo nyei fu'jueiv, ei jienv Ging-Sou dorh ninh mbuo hlo. Corc ndo wuov nyei mv haih duqv porv mengh muonc bieqc mv bung ndau, weic zuqc ninh nyei houx-dauh se kungx gorngv taux fu'jueiv nyei gong-bou oc. Nor mbuo aengx borqv mangc jienv mingh. Mbuo mangc taux gorngv ndo wuov nyei, dorn maaih dorn nyei muoc oix zuqc ndongx. Dorn ndongx duqv horpc nyei muoc tengx ninh kuh yiem nyei, tengx ninh a'hneiv nyei, tengx torngv jienv ninh nyei m'nqorngv, duih mbiungc, ndo wuov nyei mba'hnoi jorm, lorz haaix torngv nie-mbung ziex nyungc, ndongx jienv nzueic nyei, maaih yietv maaih nyeic nyei. Hnangv naaic dorn fu'jueiv oix zuqc ndongx fu'jueiv nyei muoc cingx daaih puix. Se gorngv dorn mingh zorqv die nyei muoc daaih zaaux jienv, ninh ziouc mv puix aqv. Weic zuqc naaiv benx domh mienh nyei muoc, mv zeiz fu'jueiv nyei muoc. Pou-tong domh mienh nyei muoc gauh hlo gauh hniev fu'jueiv nyei, zaaux jienv m'nqorngv ninh mv kuh yiem, ninh mangc mv buatc jauv. Sieqv yaac fih hnangv nyei, sieqv oix zuqc ndongx sieqv nyei muoc cingx daaih puix. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv mv zeiz za'gengh ndongx muoc. Beiv taux benx waac-beiv, dongh benx fu'jueiv nyei wuov deix oix bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, muoc mbuo duqv zaaux mbuo nyei m'nqorngv se benx mbuo nyei cien caux mbuo nyei hmuangv doic. Benx dorn mbuo oix zuqc maaih buonc zipv duqv mbuo benx dorn nyei cien yiem wuov norm hmuangv doic gu'nyuoz. Benx sieqv mbuo nyei buonc mbuo zuqc zieqv duqv gorngv yie benx sieqv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Liuz aeqv, sieqv maaih sieqv nyei gong-bou liuc leiz. Dorn maaih dorn nyei gong-bou liuc leiz oix zuqc zoux. Dorn sieqv zungv maaih gorqv-mienh nyei buonc gong. Nyungc zeiv oc, ndo wuov, yiem deix mbuo, ndo wuov, dongh zong nyei jauv, hnangv dorn mingh hoqc congx-congx, naaic ninh daaih mv zuangv. Weic zuqc pou-tong nor, congx-congx nyei jauv naaic m'sieqv dorn nyei gong. Aeqv, dorn aeqv, mingh heuc dorn mingh congx-congx, heuc sieqv nanv jienv bouv mingh ndo wuov nyei mingh faaux, mingh goix ndiangx. Heuc sieqv nanv jienv bouv mingh piqv zaangh mingh goix ndiangx. Naaic ninh maiv zuangv. Hnangv naaic mbuo zuqc ndo wuov nyei, mbuo zungv bieqc hnyouv taux gorngv dorn nyei gong-bou naaic gauh camv benx haaix nyungc, sieqv nyei gong-bou gauh camv benx haaix nyungc. Naaic mbuo zungv bieqc hnyouv mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo zungv ei naaic ndo wuov mbenc mingh. Se gorngv mbuo tiuv nor, ninh zoux duqv nyei lorqc, mv baac ninh maiv zuangv. Liuz aeqv, zoux daaih bun mienh mangc buatc mv maaih yietc nyeic, mv maaih yietc nyeic. Mv nzunc naaiv gorngv taux heh, yaac benx fih hnangv nyei. Gorngv taux heh, heh nyei jauv se ndo wuov, fu'jueiv maiv horpc zuqc daapc domh mienh nyei heh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh daapc jienv hlo haic, maiv haih yangh jauv, maiv haih tiuv ndongc haaix ndorpc ziangx. Mv deix i dauh fu'jueiv naaiv, ninh mbuo zorqv ninh nyei die nyei heh daaih daapc jienv. Mbuo heuc ninh mbuo tiux ndongc haaix ninh mbuo tiux maiv henv ndongc ganh dauh. Aeqv, za'gengh longc qaqv tiux ndongc haaix zungv ndorpc ziangx aqv. Hnangv nor naaiv maaih eix leiz njaaux taux mbuo gorngv, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo dongh haaix baan fu'jueiv, ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnamv duqv taux haaix, ninh mbuo nyei banh zeic mingh duqv taux haaix, ninh mbuo haih zoux nyei gong mingh duqv taux haaix hnangv. Faix nyei fu'jueiv ei ninh mbuo bieqc hnyouv aeqv, mbuo paaiv gong-bou bun ninh mbuo ei naaic zoux. Mbuo maiv haih paaiv domh mienh nyei gong-bou bun ninh mbuo zoux. Mbuo paaiv domh mienh gong-bou bun ninh mbuo zoux nor, ndongc haaix ninh mbuo zoux daaih mv zuqc, zoux daaih maiv dunh yunh, zoux daaih maiv horpc, zoux daaih maiv doix hnyouv aqv. Hnangv naaic, naaiv se benx pou-tong waac-beiv. Fu'jueiv oix zuqc hoqc ndongx fu'jueiv nyei muoc. Fu'jueiv oix zuqc daapc fu'jueiv nyei heh cingx daaih puix, cingx daaih zoux duqv mingh deic, maiv hoic mienh. Se gorngv domh mienh zorqv domh mienh nyei heh bun fu'jueiv daapc jienv, aapv fu'jueiv daapc, aapv fu'jueiv tiux, aav dangh fu'jueiv ndorpc, ninh ziouc mun, mun daaih hoic haaix dauh? Mun daaih hoic fu'jueiv yaac aengx hoic domh mienh. Domh mienh oix zuqc mingh piun, se gorngv ndorpc cuotv nziaamv, oix zuqc lorz ndie, oix zuqc tengx nzaaux, oix zuqc lorz ndie daaih nzaatv, lorz ndie daaih buang jienv. Ni, se gorngv mbuo zoux duqv horpc, ninh ziouc mv maaih mun. Naaiv se benx nyungc zeiv hnangv. Mun nyei jauv se gauh camv fu'jueiv zoux daaih mv horpc domh mienh nyei hnyouv nor, domh mienh qiex jiez mun hnyouv. Aeqv, nyungc zeiv yie gorngv naaiv se benx beih zaangc. Beih zaangc mbuo zoux nyei, zoux daaih mv horpc nor, haih zoux cuotv mun hnyouv yiem gu'nyuoz. Mbuo mienh maaih mbuo mienh nyei zong-zei, mbuo mienh maaih mbuo mienh nyei eix-douh, mbuo mienh maaih mbuo mienh nyei njaaux nyei jauv. Mbuo mienh nor faix nyei, mbuo daaih hoqc gong-bou aqv. Fu'jueiv faix nyei daaih ndo wuov nyei zoux gu'nguaaz bou. Yie ganh yaac daaih hnangv nor zoux jiex gu'nguaaz bou nyei. Yie oix zuqc nyiex yie nyei muoc, aengx nyiex yie nyei youz, zuqc zoux gu'nguaaz bou. Faix-faix nyei ziangh hoc domh mienh daaih paaiv norm gong bun mbuo mi'aqv. Mbuo daaih ndo wuov oix yaac daaih oix zuqc zoux, maiv oix yaac zuqc zoux aqv. Eix leiz se norm muoc naaic mbuo daaih maaih zaux jienv mbuo nyei m'nqorngv mi'aqv. Mbuo nyei heh mbuo daapc duqv fai daapc mv duqv, maaih deix nyiex zoux gu'nguaaz bou naaic, gu'nguaaz zungv caux mbuo lamh deix fih mbaengc, lamh deix fih ndongc aqv, yaac daaih fih hnangv nyei. Taux ziangh hoc horpc zuqc nyiex, mbuo daaih oix zuqc nyiex. Dorn sieqv maaih dorn sieqv nyei gong-bou liuc leiz. Dorn sieqv maaih dorn sieqv nyei gong-bou domh mienh hiuv duqv, dongh wuov haih zoux duqv nyei wuov deix, domh mienh paaiv bun. Liuz ei jienv domh mienh paaiv bun nyei, ninh ziouc maaih yietc nyeic sung nyei. Gong-bou hniev se gauh camv haih benx m'jangc dorn nyei. Gong-bou heng wuov deix se mbuo haih paaiv bun sieqv wuov deix. Mbuo pou-tong mbuo hiuv duqv fu'jueiv nyei eix leiz. Fu'jueiv oix camv jiex nyei jauv se maiv zeiz liuc leiz gong, maiv zeiz paaiv gong bun ninh mbuo zoux liuz ninh mbuo a'hneiv haic, mv zeiz. Pou-tong fu'jueiv mv zeiz a'hneiv nyei jauv yiem gong. Pou-tong fu'jueiv yaac mv zeiz a'hneiv mingh horqc dorngh. Horqc dorngh longx nyei lorqc. Fu'jueiv ndo wuov nyei, gauh camv nyei fu'jueiv oix mingh horqc dorngh. Mv baac ninh mbuo mingh horqc dorngh weic haaix diuc? Weic duqv mingh buangh doic, weic duqv mingh caux ganh dauh fu'jueiv jiu tong hnangv naaic. Gauh camv fu'jueiv nyei hnyouv oix, fu'jueiv oix camv jiex se duqv qangx nyienz a'nziaauc. Duqv qangx nyienz a'nziaauc. Da'faanh ninh mbuo duqv gapv jienv doic nyienz a'nziaauc, fu'jueiv a'hneiv, fu'jueiv buangv hnyouv aqv. Maaih deix ninh mbuo nziaauc gau, taux ziangh hoc nyanc hnaangx yaac ndo wuov maiv jangx zuqc hnyouv sie. Taux ziangh hoc nzuonx biauv yaac maiv jangx zuqc, yaac maiv oix nzuonx, weic zuqc nziaauc maiv gaux. Hnangv nor fu'jueiv nyei gauh camv nyei oix se mv zeiz gong-bou, mv baac fu'jueiv nyei oix se nyienz a'nziaauc. Mbuo buatc taux fu'jueiv maiv gunv yiem haaix norm hnyangx-jeiv. Fu'jueiv maiv gunv yiem haaix norm hnyangx-jeiv, Ging-Sou maaih longc jienv haic nyei waac hatc ninh mbuo. Mbuo juangc jienv mangc norm houx-dauh se mv gunv fu'jueiv benx haaix baan fu'jueiv hnangv yie gorngv nor, ndo wuov lunx nyei, ninh mbuo haih benx fu'jueiv lunx fai? Ninh mbuo haih benx fu'jueiv caan fai? Ninh mbuo haih ndo wuov nyei, jiex liuz fu'jueiv caan naaiv benx sieqv dorn houh saeng nyei hnyangx-jeiv mi'aqv. Ndo wuov benx sieqv dorn, ndo wuov nyei sieqv dorn yaang, houh saeng yaang mi'aqv. Fai ninh mbuo haih benx taux ndo wuov dorng jaa nyei hnyangx-jeiv aqv. Ninh mbuo ndo wuov hnyangx-jeiv hlo gox daaih dorng duqv jaa. Mv gunv hnangv haaix, da'faanh mbuo maaih jienv domh mienh nyei ziangh hoc, mbuo daaih corc zeiz ndongx jienv fu'jueiv nyei muoc, daapc jienv fu'jueiv nyei heh nyei. Mv deix se benx jiez gorn nyei waac. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc Ging-Sou, mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor ndo wuov bun paaiv mbuox mbuo. Ging-Sou hnangv haaix nor hatc mbuo benx fu'jueiv nyei mienh. Gorngv taux oix gorngv muonc fu'jueiv nor, ninh maaih camv nyei, gorngv ziex yiemc nyei, haaix norm hnyangx-jeiv mingh taux haaix norm hnyangx-jeiv nyei eix leiz fiem-fingx, haaix norm hnyangx-jeiv mingh taux norm hnyangx-jeiv nyei eix leiz fiem-fingx la'haaix. Mbuo zungv maiv ziangh hoc mingh gorngv taux naaic, weic zuqc mbuo kungx gorngv taux fu'jueiv horpc zuqc daapc nyei heh caux ndongx nyei muoc. Nor mbuo daaih mangc Ging-Sou yiem E^fe^so 6 zaang 1 mingh taux 3 yiemc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Naaiv se da'yietv diuh lingc maaih laengz nyei waac caux jienv. Hnangv naaiv, weic bun meih mbuo duqv longx yaac ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen. O, mv yiemc Ging-Sou longc jienv haic bun dauh dauh benx fu'jueiv nyei mienh. Hnangv nor, jangx jienv oc, gorngv taux fu'jueiv, mv gunv haaix baan mienh, da'faanh mbuo maaih die maaih maa yiem jienv, naaiv daaih gorngv zuqc mbuo nzengc aqv. Mv gunv mbuo benx jienv ong, mbuo benx jienv gux, benx jienv die, benx jienv maa, da'faanh mbuo corc maaih die maa yiem jienv, naaiv deix waac yaac ziangv taux mbuo. Naaiv se mv deix Ging-Sou nyei waac, ih muonz mbuo gorngv nyei se mv zeiz kungx bun fu'jueiv hnangv, faix nyei hnyangx-jeiv lunx nyei wuov deix fu'jueiv hnangv. Domh fu'jueiv, fu'jueiv gox yaac gorngv zuqc nzengc mbuo. Yiem naaiv mbuo hnau Ging-Sou daaih mangc nor, fu'jueiv nyei, Ging-Sou hatc nyei waac bun mbuo se longc jienv nyei. Yietc nyungc weic mbuo benx Giduc mienh nyei fu'jueiv, mbuo oix zuqc muangx diex maac. Hnangv naaic sienx Tin-Hungh mienh nyei fu'jueiv, Ging-Sou daaih hatc mbuo oix zuqc muangx diex maac nzengc mi'aqv. Dongh wuov mbuo hnangv naaic mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zuqc ndau wuov, mbuo mv zuqc muangx diex maac fai? Mv zuqc, mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ndau wuov nyei gauh camv mbuo mv haiz mv deix waac njaaux mbuo ni. Mbuo sienx Ziouv daaih mbuo cingx daaih haiz mv deix waac njaaux mbuo. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc mv maaih mv deix waac njaaux mbuo. Weic zuqc mv maaih mv deix waac njaaux mbuo, ninh yaac mv maaih mv deix waac buang bun mbuo. Naaiv ninh maaih jienv hatc nyei waac liuz ninh aengx maaih buang waac. Ninh maaih fuqv gan jienv daaih yiem mv deix waac, yiem mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv. Weic mbuo benx sienx Yesu mienh nyei fu'jueiv, mbuo oix zuqc muangx diex maac. Gauh longc jienv jiex, mbuo oix zuqc muangx mbuo nyei diex maac. Se gorngv dongh mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo mv muangx mbuo nyei die maa nor, mbuo mv haih muangx Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh fu'jueiv maiv muangx die maa nyei waac liuz haih muangx Ging-Sou nyei waac. Maiv maaih. Maiv haih zoux mv duqv. Naaic benx gorngv-baeqc hnangv, ninh maiv zien. Zien nyei jauv-louc benx cuotv se fu'jueiv oix zuqc hnamv die maa ndaangc. Weic zuqc ninh mbuo faix nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo maiv haih hnamv taux Tin-Hungh, maiv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh. Ninh mbuo benx ndo haic nyei houx-dauh bun ninh mbuo. Ninh mbuo duqv zipv hnamv se yiem die maa bun ninh mbuo. Se gorngv die maa hinc hnamv bun ninh mbuo, ninh mbuo buatc die maa zoux longx bun ninh mbuo, wuov nzunc ninh mbuo haih bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh yaac zoux longx bun hnangv yie nyei die nyei maa nor. Hnangv nor fu'jueiv oix ndo wuov nyei hiuv Tin-Hungh, oix hnamv Tin-Hungh, oix mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo oix zuqc mbuoqc domh mienh ndaangc, oix zuqc muangx diex maac ndaangc. Hnangv nor, sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei fu'jueiv, Ging-Sou daaih hatc mbuo oix zuqc muangx diex maac, weic zuqc mbuo benx muangx waac nyei mienh. Naaiv yaac benx da'yietv diuh lingc, da'yietv diuh lingc. Maiv zeiz la'guaih genv daaih, maiv zeiz mbuo sueih hnyouv sueih eix zoux. Naaiv ninh benx lingc, yaac mv zeiz benx da'nyeic, mv zeiz benx da'faam diuh. Da'yietv diuh corc zeiz benx hlang jiex, hlo jiex, longc jienv jiex nyei wuov diuh lingc. Gorngv taux naaiv yie haiz, yie haiz tengx mbuo lungh ndiev mienh nzauh heix camv haic. Mv daan naaic hnangv, yie yaac tengx mbuo Giduc mienh nzauh heix camv gau. Mbuo ih jaax hnoi nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh za'gengh hnangv nor fai? Mbuo za'gengh muangx diex maac nyei fai? Mbuo gengh hnamv diex maac nyei fai? Mbuo gengh mbuoqc diex maac nyei fai? Weic zuqc yie hiuv duqv maaih mienh camv nyei die maa naaic zungv caux fu'jueiv maiv gorngv waac. Maaih deix zungv benx win benx wangv. Maaih deix domh mienh heuc fu'jueiv tiuv mbuox, yie maiv oix bun meih longc yie nyei mbuox, maiv oix bun meih caux yie juangc fingx. Za'gengh ndo wuov zoux duqv dangx haic nyei bun fu'jueiv. Maaih deix fu'jueiv yaac zoux duqv dangx gau bun domh mienh, zoux bun domh mienh mun hnyouv mba'nziu yuqc. Ziex dauh domh mienh jomc kouv laaix fu'jueiv zoux nyei sic. Maaih deix fu'jueiv mingh corn sic, zoux cuotv ndortv zinh ndortv nyaanh daaih, bun ninh mbuo zunc jienv taux biauv daaih, baatc die baatc maa weic fu'jueiv zoux cuotv nyei sic. Aeqv, mbuo buatc mv deix jauv camv, mbuo haiz mv deix sic camv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh gauh camv Ging-Sou gorngv, fu'jueiv aac, weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Mv deix mv liuz nzaangc naaiv gorngv taux yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor mbuo benx sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo maiv muangx domh mienh diex maac nyei waac nor, hnangv haaix nor, mbuo zungv dorngc Ging-Sou mi'aqv. Mbuo za'naaic dorngc Ging-Sou mi'aqv. Weic zuqc naaiv benx da'yietv diuh hlo haic nyei lingc. Benx yietv benx lingc daaih nor, za'naaic benx leiz. Benx lingc ninh benx leiz. Yietv benx cuotv leiz daaih nor, mbuo maiv haih ginv gorngv mbuo oix zoux ei fai mv zoux ei, mbuo oix longc fai mbuo mv oix longc, maiv haih aqv. Yietv benx lingc benx leiz daaih, aeqv, mbuo kungx oix zuqc zoux ei hnangv. Hnangv nor, Mv yiem Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv naaiv benx lingc, naaiv benx leiz bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Mv baac lungh ndiev mienh dongh mv hiuv Ging-Sou wuov deix ninh mbuo mv hiuv. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haiz mbuo hiuv mi'aqv. Hnangv nor ninh gauh ziangv mbuo, ninh gauh nuqv zuqc mbuo camv-camv nyei. Weic zuqc mv diuh lingc naaiv ninh maaih laengz nyei waac zorpc jienv daaih. Ninh maaih laengz nyei waac. Laengz nyei waac se benx longx nyei waac. Laengz nyei waac se benx fuqv. Laengz nyei waac benx en-zingh. Laengz nyei waac benx zingh nyeic zorpc jienv daaih bun mbuo. Ndau wuov nyei doix-ngaanc laengz nyei waac se benx waac-zioux, waac-houv. Oix zuqc faix fim oc. Mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou naaic oix zuqc mangc mingh i bung. Se gorngv mbuo maiv zoux ei nor, mbuo maiv duqv zipv laengz nyei waac. Laengz nyei waac se benx longx nyei waac gan jienv daaih. Mbuo maiv zoux ei nor, mbuo mv duqv zipv laengz nyei waac liuz mbuo duqv haaix nyungc? Mbuo duqv zipv waac-zioux, mbuo duqv zipv waac-houv. Hnangv naaic mbuo oix nyei fai? Mbuo zungv mv oix. Mbuo mv oix mv baac maaih ziex dauh mienh zoux jienv hnangv nor. Hnangv naaic mbuo ei mv diuh lingc zoux nor, mbuo duqv Tin-Hungh laengz nyei waac zorpc jienv daaih. Hnangv ndau wuov nyei hnangv mbuo mingh maaiz ga'naaiv, mbuo maaiz yietc norm cie, yietc jaax cie liuz, cie-ziouv aengx jaa ga'naaiv, aengx tipv ga'naaiv bun mbuo wuov, benx Janx-Taiv waac benx ของแถม bun mbuo wuov. Corc zeiz benx ของแถม hnangv ninh mbuo benx wuov jaa daaih hnangv ninh mbuo longx fai mv longx nyei corc mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac naaic corc gauh longx jiex benx jaa njiec nyei, weic zuqc benx ceix fuqv nyei waac zorpc jienv daaih. Hnangv nor dauh dauh maaih die maa nyei mienh mv deix waac ziangv taux mbuo nzengc. Liuz aeqv, yietc nyungc laengz nyei waac se Tin-Hungh oix bun mbuo maaih siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen ni. Naaiv benx laengz, domh laengz nyei waac mi'aqv. Maaih siouc nyuonh ndaauv yiem baamh gen, oix zuqc aengx corng taux mv joux waac. Haaix nyungc zoux bun mienh mv maaih siouc nyuonh ndaauv yiem mv norm baamh gen? Gauh camv se benx fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo mv muangx domh mienh nyei waac nor maah. Mv muangx domh mienh nyei waac, domh mienh laanh mbuo, domh mienh donv mbuo heuc mv dungx zoux, mbuo yaac mingh zoux. Heuc mbuo mv dungx mingh, mbuo yaac mingh. Aeqv, gauh camv maiv muangx domh mienh nyei waac aeqv, benx haih buangh zuqc sic camv, haih buangh zuqc ziex nyungc hiuang hienv nyei sic, aeqv, zoux bun mbuo nyei maengc nangv, zoux bun mbuo ziangh mv duqv ndaauv. Aengx borqv mangc jienv mingh, Nzamc Leiz-Latc da'5 zaang 16 yiemc, mv deix waac naaiv yietc zungv bun taux benx fu'jueiv nyei mienh, mv gunv hnyangx-jeiv. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, ziux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc nyei waac, weic bun meih mbuo ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yaac duqv longx yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Wuov norm ziangh hoc mv deix waac gorngv bun taux I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh jiu bun ninh mbuo yiem nyei deic-bung. Mv deix waac ziangv taux mbuo ih jaax hnoi, dongh meih mbuo yiem Taiv deic wuov deix, dongh naaiv aqv, meih mbuo nyei deic-bung. Dongh meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv wuov deix, dongh naaiv aqv, benx meih mbuo nyei deic-bung. Yiem Laauh Guoqv, yiem Faah Guoqv, yiem Canada Guoqv, yiem Meiv Guoqv, mv gunv mbuo yiem nyei haaix norm dorngx wuov, Tin-Hungh nyei waac gorngv taux naaic mi'aqv. Mbuo zorqv daaih hlaau mangc ninh nyei waac-nyouz maaih camv nyei, mv baac dorh mbuo mangc buo nyungc. Fu'jueiv tongx nimc domh mienh diex maac se benx Ziouv hatc nyei waac bun mbuo oix zuqc zoux. Se gorngv Ziouv hatc nyei waac bun mbuo nor, hnangv yie gorngv nor, mbuo maiv haih wingc, maiv haih gorngv yie oix zoux se zoux, mv zoux yaac baac, naaiv hniev haic yie mv oix zoux. Maiv haih. Da'faanh benx hatc nyei waac naaic mbuo daaih oix zuqc zoux ei hnangv. Aeqv, se gorngv mbuo zoux ei nor, Tin-Hungh laengz nyei, Tin-Hungh ndau wuov nyei ninh nyei fuqv gan jienv deix waac daaih se bun mbuo weic ziangh maengc ndaauv, bun mbuo haih ziangh duqv ndaauv. Mbuo nor haih ndau wuov ziangh duqv ndaauv yiem mv norm seix zaangc. Yietc nyungc se mv maaih baengc. Se gorngv baengc hoic mbuo nor, gauh camv mbuo daaih mv haih ziangh mv duqv ndaauv. Yietc nyungc se baengc, jiex mingh da'nyeic nyungc aeqv, sic. Se gorngv mbuo corn sic nyei mienh, mbuo maiv simv diuv Hopv diuv camv buov in zoux bun mbuo nquin daaih. Hopv camv zoux bun mbuo nyei piom waaic, zoux bun mbuo nyei hlan waaic, zoux bun mba'nziu waaic. Liuz aeqv, mbuo ndau wuov nyei nquin daaih niouv cie mingh zong mienh, mienh haih zong mbuo fai mbuo ganh haih la'guaih haih zoux mun mbuo ganh ndortv kamx. Mbuo buov in, longc in longc ziex nyungc nyei zoux bun mbuo mv nzang butv ndin daaih, mbuo mingh zorqv mienh nyei maengc, mienh zorqv mbuo nyei maengc. Ni, zoux bun mbuo siouc nyuonh nangv mi'aqv. Maaih ziex nyungc zoux bun mbuo baamh mienh nyei siouc nyuonh nangv, mbuo nyei ziangh maengc nangv njiec. Se gorngv mbuo mv muangx domh mienh diex maac nor, mbuo mv haih muangx Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh, mbuo yaac mv haih muangx hungh jaa nyei leiz. Naaiv ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zien naaic benx dorngc leiz, baamz leiz nyei mienh hnangv. Dorngc leiz baamz leiz nyei mienh maiv haih yiem baamh gen lauh ndaauv, ndongc haaix ninh nyei ziangh maengc zungv gauh nangv. Hnangv naaic, ndo wuov nyei, mv yiemc Ging-Sou yaac aengx mbuox mbuo taux gorngv, mbuo muangx domh mienh diex maac nyei waac, mbuo ziouc duqv longx yiem naaiv norm deic-bung. Mbuo mv gunv mbuo yiem nyei dorngx ndongc haaix kouv, ih zanc meih mbuo Janx-Zei Guoqv nyei mienh yiem wuov jiex mbong, yiem wuov jiex mbaengx, gengh yiem duqv kouv gau. Mba'hnoi yie njaaux Ging-Sou yiem naaiv Zoom, yie gorngv taux mbuox Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz, o, yie haiz korv-lienh haic meih mbuo gengh yiem leih mungv go haic, mingh mbuo nyei dorngx yaac aqc duqv mingh gau. Meih mbuo yiem wuov jiex yaac mv mbienc, maaih ziex nyungc mv mbienc yietc deix, mv hnangv yiem mungv nyei mienh mbienc. Nor mv dauh muoc ninh gorngv mbuox yie, Fin-saeng aah, yie mbuo yiem mv jiex mbong naaiv mv mbienc, maaih ziex nyungc mv mbienc, mv baac yie mbuo njien-youh nyei. Yie daaih hnamv, mv zeiz aqv, meih gorngv naaic zuqc aqv. Mbuo mv zuqc dorh mbuo ganh mingh beiv taux yiem mungv nyei jauv. Mungv nyei jauv naaic maaih ziex nyungc yuoqc mbuo, zoux bun mbuo nyei sienx fim hei njiec, zoux bun mbuo nyei sienx fim cou mingh. Mbuo yiem jienv wuov jiex mbong maaih zorng nyei nziaaux, maaih wuov jiex gemh dauh nyei nziaaux laangh nyei, mv zuqc sorqv yiem wuov ndiev domh mungv nyei cie nyei sioux, mv zuqc ziex nyungc baeng mbuo yuoqc mbuo. Mbuo yiem jienv wuov jiex, mbuo ganh yiem jienv wuov jiex mbong, mbuo ganh ndau wuov zuangx mbiauh zuangx maeqc, zoux nyanc zoux hopv, yungz jai yungz dungz, gauh kuv jiex, gauh maaih mueiz jiex yiem ndau wuov mungv nyei zien aqv. Haih bieqc hnyouv gorngv, mv gunv mbuo cuotv seix daaih yiem zuqc haaix norm dorngx, yiem zuqc haaix norm deic-bung, duqv Tin-Hungh nyei maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc liuz, mbuo ziouc haih a'hneiv, haih laengz zingh Tin-Hungh aqv. Mv guaix mv baac a'hneiv haih maaih laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo duqv yiem longx naaiv norm deic-bung se Tin-Hungh, mv gunv mbuo yiem haaix, bun mbuo haih zuangx duqv ga'naaiv nyanc, maaih gong-bou, maaih liangx-ndeic, maaih dorngx mingh bietv zinh bietv nyaanh, yungz duqv saeng-kuv. Ndo wuov saeng-kuv naaic ninh butv wuon nyei oc. Mv baac Tin-Hungh tengx mbuo nqaeqv ndutv wuon ziex nzunc nyei. Yie sienx gorngv Tin-Hungh tengx meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh, yiem ziex norm guoqv nyei mienh nqaeqv saeng-kuv nyei wuon ziex nzunc nyei. Mbuo mv buatc hnangv, nzunc baav taux daaih zuqc mbuo nyei saeng-kuv daic njang nzengc. Mv gunv hnangv naaic, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo yiem wuov norm deic-bung se duqv longx weic mbuo muangx domh mienh diex maac nyei waac. Ih jaax hnoi, se gorngv mbuo mv zoux ei mv deix Ging-Sou nyei waac, ih jaax hnoi maaih camv nyei mv duqv Tin-Hungh ceix fuqv njiec. Maaih mienh nzuonx seix nziouv gau. Yiem yie mbuo jiu-baang, yie duqv ndo wuov tengx mienh fungx sei ziex laanh mienh. Mbuo gauh camv maaih ziex dauh domh mienh. Tengx ninh mbuo fu'jueiv fungx sei nyei ziangh hoc, ninh mbuo ndo wuov domh mienh faaux mingh gorngv waac, gorngv, Yie funx jienv gorngv yie nyei dorn fai yie nyei sieqv dorh ninh mbuo hlo daaih orn jienv jaa bun ninh mbuo, aeqv, ninh mbuo zuov taux yie nzuonx seix nyei ziangh hoc, ninh mbuo tengx yie fungx nyei sei, biopv nyei sei. Aeqv, zoux gau mv duqv ninh mbuo biopv nyei sei, daaux nzuonx yie benx die benx maa, oix zuqc aengx mingh tengx fu'jueiv biopv ninh mbuo nyei sei. O, maaih ziex dauh domh mienh nyiemv jienv faaux wuov jiex mingh nanv jienv wuov norm ga'naaiv ngorngv gorngv waac, weic zuqc seix zaangc, yiem seix zaangc deix fu'jueiv mv muangx waac, hopv diuv, hopv mbie, hopv ziex nyungc daaih niouv cie siepv mingh nziangc jaax zong jaax daic. Hnangv naaic daaux nzuonx fu'jueiv horpc zuqc biopv domh mienh, mv baac domh mienh oix zuqc biopv ziex dauh fu'jueiv, weic maiv muangx Ging-Sou nyei waac, weic maiv duqv Tin-Hungh laengz nyei waac beu jienv ninh mbuo, weic maiv duqv mv deix siouc nyuonh ndaauv nyei laengz nyei waac bun ninh mbuo, aeqv, daaux nzuonx ninh mbuo duqv zipv waac-houv fai waac-zioux. Dongh wuov mbuo zoux zuiz, mbuo caux zuiz zoux doic, zuiz, mbuo duqv zipv zuiz nyei gong-zinh. Mbuo zoux nyungc-nyungc setv mueiz daaih mbuo daaih duqv zipv wuov nyungc nyei gong-zinh wuov. Naaiv mbuo maiv haih guaix Tin-Hungh, mbuo ganh zoux cuotv weic mbuo ganh. Aengx borqv mingh Cong-Mengh Sou 6 zaang 20 yiemc. Yie mingh siepv-siepv nor weic zuqc buatc ndau wuov ziangh hoc jiex deix liuz, hiuv duqv gorngv mienh muoz nziex maiv haih oix yiem lauh. Mv baac dongh mbuo maaih noic wuov deix, laengz zingh meih mbuo caux jienv yiem taux hitv. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou 6 zaang 20 yiemc gorngv, Yie nyei dorn aac, naaiv maaih eix leiz taux sieqv caux jienv. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc Ging-Sou gauh camv se ndau wuov longc wuov dorn nyei mbuox, fai Meiv Guoqv nyei waac nor gorngv longc wuov m'jangc dorn nyei pronouns. Longc m'jangc dorn nyei pronouns gauh camv, mv baac zungv daaih funx jienv m'sieqv dorn nyei oc. Mbuo doqc nyei ziangh hoc mbuo zuqc bieqc hnyouv hnangv nor. Naaiv Saa^lo^morn ninh gorngv taux nyei waac ninh gorngv, Yie nyei dorn aac, mv baac liemh jienv ninh nyei sieqv lorqc. Yie nyei dorn aah! Oix zuqc gan longx meih nyei die hatc nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv-louc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv maiv zeiz kungx oix zuqc muangx die hatc nyei waac hnangv, mv baac oix zuqc aengx liemh maa njaaux nyei waac zaangh caux jienv. Oix zuqc gan longx die hatc nyei waac, zoux ziangh horngh, muangx waac, maiv dungx corn sic, maiv dungx hopv diuv, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx buov in, maiv dungx la'guaih mingh dongh benx dorn wuov deix, maiv dungx mingh lorz doic gapv jienv doic nziaauc sieqv. Huv, mbuo mienh zoux dorn wuov deix, kungx gorngv lorz sieqv nziaauc, nziaauc sieqv, nziaauc sieqv, nziaauc sieqv. Yiem loz-hnoi yie faix nyei ziangh hoc, yiem yie mbuo laangz houh saeng mienh gapv doic daaih gorngv nziaauc sieqv. A'hmuangx yie mingh haaix nziaauc sieqv, a'hmuangx yie mingh nziaauc haaix dauh nziaauc sieqv, nziaauc sieqv. Ih muonz yie mingh haaix, ih muonz yie mingh nziaauc haaix dauh sieqv. Daaih, ndau wuov weic zuqc mbuo benx m'jangc dorn, mbuo caux nyei doic naaic kungx benx ndau wuov m'jangc dorn doic hnangv. Dongh wuov ninh mbuo ceux wuov deix naaic kungx gorngv nziaauc sieqv, nziaauc sieqv hnangv. Mv duqv caux m'sieqv dorn zoux doic, hnamv daaih m'sieqv dorn benx m'sieqv dorn doic wuov deix, mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv taux nziaauc dorn, bueix dorn nyei fai? Mv baac mbuo mv duqv caux ninh mbuo benx doic liuz mv hiuv. Mv baac hiuv duqv dongh wuov mbuo nyei domh gorx wuov deix, mbuo nyei domh gorx juangc laangz, mbuo nyei domh gorx, mbuo nyei lunv piv wuov deix wuov, haiz ninh mbuo gorngv waac naaic daaih, ndau wuov kungx gorngv nziaauc sieqv, nziaauc sieqv hnangv. Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc muangx diex hatc nyei waac. Aengx da'nyeic norm dorngx mbuo buatc taux gorngv, maiv dungx guangc maa njaaux nyei jauv-louc. Mv zeiz kungx taaih die, taaih diex hnangv, liemh maa caux jienv taaih. Maa njaaux nyei jauv mbuo yaac oix zuqc zipv, mbuo yaac oix zuqc corngh. Ih jaax hnoi hnangv nor ni, mienh muoz, mienh muoz, ih jaax hnoi mbuo maaih mv deix jauv-louc, mbuo maaih mv deix sic, mbuo maaih mv deix ปัญหา. Ih jaax hnoi nyei fu'jueiv gauh camv. Se gorngv ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv gauh guai, gauh hlang ninh mbuo nyei domh mienh nor, ninh mbuo mv muangx ninh domh mienh njaaux, mv muangx ninh domh mienh hatc. Meih haaix nor daaih njaaux yie, maa? Meih zungv mv doqc jiex sou, yiem mbuo deic-bung meih yietc dangh horqc dorngh yaac mv bieqc. Meih kungx ndau wuov nyei nanv jienv ndau wuov gong-bou zoux hnangv, kungx zoux liangx-ndeic nyei gong nyei mienh hnangv. Meih haaix nor daaih njaaux yie? Yie duqv doqc sou, yie duqv bieqc horqc dorngh, yie duqv hoqc ziangx ziex nzangh ziex nzangh ziex kang ziex kang nyei janx waac yie hiuv, janx nyei leiz yie hiuv, haaix nyungc yie hiuv, meih liemh zungv hiuv. Oix mingh buangh ndie-sai, yie oix zuqc tengx meih faan waac bun meih duqv zipv fienx daaih. Maa ganh zungv maiv haih doqc, yie oix zuqc tengx maa doqc liuz faan mbuox maa. Naaiv maa haaix nor haih daaih njaaux yie? Ih jaax hnoi mbuo maaih deix sic. Mienh muoz-doic, mv hiuv duqv gorngv yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv-Guoqv mbuo maaih deix jauv fai mv maaih. Yiem Meiv Guoqv maaih mv deix jauv-louc. Ih zanc yie njaaux nyei waac naaiv Meiv Guoqv nyei mienh lunx mienh ninh mbuo mv muangx lorqc, ninh mbuo mv haih duqv zipv lorqc. Mv zeiz gorngv doqc ninh mbuo. Naaiv gauh camv yie njaaux, laengz zingh gauh kaeqv, laengz zingh kaeqv buov fin-saeng bun dienx taaih, bun mv deix waac cuotv jangv buangv lungh ndiev. Mv baac gauh camv se njaaux taux yiem ganh norm guoqv zaangc nyei mienh. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh lunx mienh, ninh mbuo fu'jueiv wuov deix ninh mbuo mv muangx mv deix waac, ninh mbuo yaac maiv daaih caux mbuo corngh mv deix jauv aqv. Yie buatc camv haic, buatc mv deix jauv cuotv camv haic, zoux bun Fu'jueiv dongh hoqc hiuv gauh hlang, gauh maaih cong-mengh, gauh maaih banh zeic, gauh maaih lorz duqv zinh nyaanh yaac gauh camv domh mienh diex maac. Domh mienh diex maac liemh maiv haih lorz zinh nyaanh aqv. Fu'jueiv doqc sou guai daaih lorz duqv ziex nyungc ziex nyungc zinh nyaanh, ziex nyungc nyei saeng-eix, daaux nzuonx nqaang nzuonx daaih mangc ganh nyei domh mienh mv jiex, maiv taaih, maiv muangx domh mienh. Hnangv nor zoux hnangv haaix nor dorngc Ging-Sou mi'aqv. Se gorngv mbuo dorngc Ging-Sou zeiz nyei, mbuo maaih banh zeic zoux cuotv ziex nyungc yiem norm baamh gen, mv baac mbuo duqv nyei fuqv naaic weic norm baamh gen hnangv. Yiem gu'nguaaic tin-dorngh wuov mbuo mv maaih deix fuqv, mbuo mv maaih deix fuqv-loc. Mbuo mv duqv siou liouh longx nyei jauv yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Mbuo longc qaqv zoux, longc qaqv zornc weic norm baamh gen duqv nyei, mv baac yiem tin-dorngh guoqv mbuo nyei buonc mbuo piatv mi'aqv. Hnangv naaic, maa njaaux nyei waac se gauh camv yiem hnyouv cuotv bun fu'jueiv. Diex njaaux nor, maaih deix se benx diex hoqc hiuv nyei jauv, maaih deix se benx diex ndau wuov nyei longc ga'qiex fai qiex jiez nyei ziangh hoc longc ndau wuov hlang dauh hatc maaz njaaux gorngv fu'jueiv fai. Mv baac gauh camv maa njaaux nyei waac naaic yiem hnyouv ndo ndo nyei cuotv daaih. Weic zuqc fu'jueiv yiem maa nyei sin jungh cuotv daaih. Maa guaax hnyouv fu'jueiv gauh camv yiem ndo nyei guaax hnyouv. Maa njaaux fu'jueiv nyei waac gauh camv yiem gu'nyuoz hnyouv gorngv cuotv daaih. Die nyei maaih deix haih benx naaiv nqorngv-famv hoqc hiuv nyei jauv gorngv cuotv daaih, maaih deix haih yiem beih, maaih deix yiem hnyouv gorngv cuotv mbuox fu'jueiv. Mv baac maa njaaux nyei waac gauh camv yiem gu'nyuoz hnyouv baeqc cuotv daaih. Cong-Mengh Sou 23 zaang 22 yiemc. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, maaih Ging-Sou camv gau ziex norm dorngx nyei, mv baac yie duqv gorngv mv haih gorngv nzengc. Dorh daaih ndau wuov ginv deix yiemc baav yiemc baav daaih caux mbuo mangc hnangv. Cong-Mengh Sou 23 zaang 22 yiemc, meih nyei die bun meih maaih maengc, meih oix zuqc muangx ninh. Meih nyei maa gox daaih, maiv dungx mangc piex. O, dongh naaiv aqv. Jangx yie corc gorngv siepv diqv dien mingh. Meih nyei die bun meih maaih maengc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Die zuqc zoux gong kouv dorh ganh nyei maengc mingh dorngx. Yie jangx zuqc nyei diex gorngv nyei waac. Loz-hnoi yiem yie mbuo deic-bung, m'jangc dorn gengh oix zuqc ndaam jienv bouv goix ndiangx. Ndiangx ndongc haaix hlo, ndongc haaix camv, yaac goix mbaang nzengc, mbuo ganh maiv haih goix mv duqv, oix zuqc mingh buic mienh ziex dauh, maaih deix i buo dauh juangc jienv yietc diuh ndiangx goix. Maaih deix goix ndiangx mbaang, ndiangx king njiec mborqv daic, maaih deix ndiangx mborqv daic ganh dauh, maaih deix mbuo goix gau ndiangx za'naaic yiem ndau wuov nyei yiem gu'nguaaic ndiangx za'naaic ndortv njiec daic. Yie mbuo deic-bung mienh maaih ziex dauh. Maaih deix goix ndiangx mborqv mienh daic, maaih deix ndau wuov mienh goix ndiangx mborqv mbuo daic. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, meih nyei die bun meih maaih maengc, weic zuqc die gengh oix zuqc zoux gong kouv nyei, dorh ganh nyei buonv-sin, dorh ganh nyei qaqv, dorh ganh nyei banh zeic mingh bietv zinh bietv nyaanh, mingh zornc zinh zornc nyaanh daaih uix fu'jueiv, daaih goux fu'jueiv, bun ndau wuov nyei zuqc zoux liangx-ndeic nyei gong. Ih jaax hnoi mbuo zoux lingh, benx lingh nyei gong, mbenc dorngx bun fu'jueiv yiem, gomv biauv. Die nyei nzauh heix se mingh njoux ndiangx, mingh gaatv ndiangx, mingh gaeqv ndiangx, gaeqv hlauv daaih gomv biauv bun fu'jueiv yiem. Oix zuqc bietv zinh bietv nyaanh daaih ndau wuov nyei maaiz lui-houx bun fu'jueiv zuqv. Liuz aeqv, aengx ndau wuov liuc leiz la'nyauv nyei ziex nyungc nyei sic. Zuqv ndau wuov nyei mborqv zuqc dorngc mi'aqv, ndau wuov nyei sic horpc zuqc benx ndau wuov cor mborqv zuqc dorngc. Maa gox daaih. Ging-Sou gorngv maa gox daaih nyei ziangh hoc fu'jueiv mv dungx mangc piex maa. Yie haiz norm dorngx haiz mun hnyouv haic. Mun hnyouv haic. Yie sienx gorngv meih mbuo maaih ziex dauh mv duqv buatc mv duqv hiuv. Yie yietc dauh, yie dongh yie maaih nyei ziangh hoc, 30 buon fai yietc norm ziangh hoc, yiem naaiv yie njaaux sou, lungh ndorm yie njaaux sou, yietv njaaux baac sou liuz aeqv, ndaangc yie nyanc lungh aanx fai wuov nyei ndaangc yie aengx mingh njaaux lungh muonz zanc sou nyei ziangh hoc, yie maaih i ziex norm ziangh hoc, yie longc deix i ziex norm ziangh hoc tengx mbuo mienh faan waac. Maaih ziex dauh mbuo mienh lengc jeiv nyei m'sieqv dorn benx maa benx gux wuov deix, butv baengc daaih, kouv gau, fu'jueiv kungx mangc jienv gong zoux, guaav fun mangc jienv gong zoux hnangv. Mv gunv ndau wuov nyei, Mv gunv taux ndo wuov siev mv duqv zorqv ziangh hoc cuotv gong daaih dorh die dorh maa dorh ong dorh gux mingh buangh ndie-sai. Liuz aeqv, oix zuqc ndo wuov nyei lorz Janx, cingv Janx, taux biauv daaih dorh die dorh maa dorh ong dorh gux mingh taux huaav ndie-sai biauv. Aeqv, maiv haih gorngv waac. Caux ndie-sai gorngv mengh baeqc, ndie-sai gorngv mbuo yaac hiuv, mbuo gorngv ndie-sai yaac mv hiuv. Hnangv nor yie haiz korv-lienh gau mv deix mienh. Liuz aeqv, laengz tengx ninh mbuo faan waac bun ninh mbuo. Hnangv nor, lungh hnoi maaih lungh hnoi, lungh muonz maaih lungh muonz, ndaamv muonz dienx seix maaih Janx heuc daaih. Maaih deix yiem domh ndie-sai biauv heuc daaih, maaih deix yiem wuov loh heuc daaih, weic zuqc maaih mbuo mienh dorngc sic zuqc wuonx loh. Maaih deix ndo wuov yiem wuov paaiv sic nyei dorngx, caux ziangh hoc mingh paaiv sic, mingh buangh ndo wuov paaiv sic jien, maiv haih caux paaiv sic jien gorngv mengh baeqc lorh haaix, camv nyungc nyei. Bun yie zoux gong caux mbuo mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih ziex norm saengv. Aeqv, lungh hnoi naaic maaih deix maaih ziangh hoc yie nyei dinc, yie nyei phone naaic mbui gau, maiv maaih ziangh hoc dingc. Gorngv faan bun wuov dauh, gorngv gorngv mv ziangx, wuov dauh aengx heuc daaih, wuov norm gorn heuc daaih, wuov norm gorn heuc daaih. Hnamv taux gengh korv-lienh haic, mienh gox mienh gox daaih, dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc, die maa njiec qaqv goux fu'jueiv, uix fu'jueiv, yungz fu'jueiv, dorh fu'jueiv. Dinh hnoi die maa gox daaih, maiv haih gorngv waac, maiv haih niuv, ndo wuov nyei buatc, hiuv duqv gorngv caux zeiz zoux gong fai a'jang buatc ndo wuov nyei internet hnangv jaax dingh dangh nor, ih zanc aengx buatc da'nqaang daaih. Hnangv naaic nor yie buatc taux Dangh mangc gaax, zoux gong hnangv haaix nor. Laai aac, mbuox deix yie gaax, haiz nyei orqc, ga'kaeqv haiz nyei orqc. Yie buatc internet zoux gong mv nangc henv nor haiz, buatc ninh koi guon, koi guon. Mbuo haiz nyei orqc. Ih hitv nor da'nqaang douc fin-saeng, mv baac a'jang nor haiz dingh i nzunc nor lauh deix dien nyei. Yie duqv gorngv haiz dingh dingh mv dien nor, zanc daaih cuotv daaih longx nyei. Daaih fin-saeng nyei internet mv bei, yie mbuo internet nor buatc yaauc nyei fin-saeng aac. Ok, naaiv wuov nyei, nziex haih benx yie nyei internet mv bei. Nduqc baav nor, naaiv wuov nyei internet ninh nqorngv mun nyei, mv zeiz mienh nqorngv. Ok, laengz zingh. Ok, nor aengx gunv mborqv jienv mingh oc, aengx mborqv jienv mingh. Ok, laengz zingh. Hnangv nor naaiv benx ndo wuov Ging-Sou hatc nyei waac bun taux mbuo, zoux bun yie haiz guaax hnyouv camv gau. Mv deix jauv naaiv kungx bun taux mbuo, yie mbuo Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv hnangv fai, fai yiem Taiv-Guoqv, yiem ganh norm guoqv yaac maaih nyei fai? Domh mienh gox daaih mv nzueic hnangv loz, maiv henv. Laanh naaiv fin-saeng nyei fai ndo wuov meih nyei, mbuo nyei? Fin-saeng nyei oc, kaeqv hnamv daaih. Fin-saeng nyei. Fin-saeng dingh dingh. Laanh mbenc jienv wuov daaih fin-saeng dingh nor, meih zuqc borqv jienv njaaux jienv mingh oc. Ok. Gengh haiz ndo wuov nyei yie butv baengc internet yaac za'gengh butv baengc fai ni ih muonz aav. Ok. Mbuo gorngv taux zei nyei buonc nor, mbuo haiz korv-lienh dongh wuov benx die benx maa mv duqv zipv fu'jueiv ei jienv Ging-Sou hnamv, ei jienv Ging-Sou taaih, ei jienv Ging-Sou mbuoqc wuov deix. Domh mienh nyei gong-bou gengh maaih camv haic. Liuz taux ziangh hoc mbuo benx fu'jueiv nyei gong-bou, mbuo yaac oix zuqc zoux mbuo nyei buonc. Taux die maa gox daaih, lunx nyei ziangh hoc die maa maaih qaqv nyiex mbuo, nyiex dauh hlorpv dauh, maa hnangv nor nyiex mbuo. Aeqv, dinh hnoi maa gox daaih nyei ziangh hoc, maaih camv nyei mienh, tov zuiz oc, yie mv zeiz gorngv meih mbuo yiem ganh norm deic-bung, mv baac gauh camv yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, gox daaih nyei ziangh hoc maaih deix fu'jueiv mv oix domh mienh nyauv ninh mbuo, aeqv, lorz wuov mienh gox mienh nyei biauv, dorh ndo wuov die maa bieqc huaav mienh gox mienh nyei biauv bun janx goux bun janx mangc. Liuz aeqv, haaix zanc mbuo maaih ziangh hoc kungx nor, mbuo mingh mangc maa, mingh mangc die, aeqv, yiem wuov ndiev mienh gox mienh nyei biauv. Weic zuqc die maa caux mbuo yiem biauv gox daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo ganh mv haih zouv nyanc zouv hopv aqv. Ninh mbuo nyei m'zing yaac mv mbienc aqv. Maaih ziex nyungc nyei ninh mbuo mv mbienc, aeqv, mbuo mv haih goux mv taux ninh mbuo aqv. Dorh ninh mbuo mingh bun Janx goux. Aeqv, mbuo mangc jienv mbuo nyei gong zoux. Zuov mbuo mingh zoux ziangx gong, leiz-baaix luoqc leiz-baaix cietv, kungx deix nyei ziangh hoc, aeqv, manc daaih mingh wuov mienh gox biauv, mingh mangc die, mingh mangc maa, maaih camv nyei mv deix jauv benx jienv daaih, benx jienv daaih aqv. Ganh norm deic-bung yie mv hiuv. Mbuo kungx funx gauh camv, mbuo fu'jueiv funx die maa maaih jaax-zinh, dongh wuov mbuo maaih lamh dorngx bangc ninh mbuo. Haaix zanc mbuo mingh tov nyaanh die maa bun mbuo, hnyouv sie mbuox die maa, die maa dorh mbuo mingh ndau wuov lorz nyanc lorz hopv bun mbuo. Mbuo longc haaix nyungc zaeng buoz tov, zaeng buoz tov die maa bun duqv nor, mbuo a'hneiv die maa. Mv baac taux die maa bun mv duqv mbuo nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc bun nzuonx die maa nyei ziangh hoc wuov, gauh camv mbuo maiv haih bun nzuonx mbuo nyei die maa ei wuov zanc mbuo zaeng buoz duqv zipv nyei buonc. Ko^lo^sie Ging-Sou da'3 zaang 20 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, fu'jueiv aah, yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac. Naaiv se zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Hnangv nor, mbuo yiem maanc sic se da'faanh domh mienh diex maac njaaux nyei jauv, zuqc nyei, horpc nyei, maiv dorngc Ging-Sou, maiv dorngc hungh jaa nyei leiz, mbuo zungv oix zuqc muangx nzengc. Mbuo oix zuqc zipv, oix zuqc die maa njaaux nyei naaic gauh longx njaaux mbuo zoux kuv mienh hnangv. Maiv haaix dauh nzang nyei die maa njaaux mbuo mingh zoux ga'naaiv hngongx sic, njaaux mbuo mingh zoux waaic, njaaux mbuo mingh zoux zaqc, njaaux mbuo mingh zoux pa'li pa'laaix. Nzang nyei domh mienh diex maac maiv haaix dauh njaaux fu'jueiv mingh zoux naaic deix jauv. Hnangv nor, siepv-siepv nyei dorh mbuo daaih mangc taux ndau wuov nyei, naaiv benx qorng-zeiv hnangv oc, maiv haih duqv porv mengh muonc weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc jiex lauh. Hnangv nor yie dorh mbuo daaih mangc taux mv deix qorng-zeiv, kungx gorngv taux mv deix ndau wuov jauv-louc bun mbuo zungv maaih camv nyei, mv baac naaiv bun za'eix. Mbuo haih gorngv ndau wuov jauv-louc, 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 haaix dauh yaac haih dorh jauv-louc daaih gorngv nyei. Mbuo mingh saauv jauv-louc naaic ndaauv gau maiv haih saauv mv nzengc. Mv baac ndau wuov oix setv nyei ziangh hoc yie tov bun deix ndau wuov nyei za'eix, bun deix za'eix mbuo hnangv haaix nor dorh mingh longc. Dongh wuov mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, ih zanc naaiv domh mienh yaac oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv biaa nyungc gong-buonc bun ziangh horngh nyei fu'jueiv, biaa nyungc gong-buonc bun ziangh horngh nyei fu'jueiv. Faix nyei fu'jueiv mbuo zuqc hoqc liuc leiz ganh nyei buonv-sin. Liuc leiz ganh nyei buonv-sin. Taux ziangh hoc nzaaux sin, mbuo nyei sin hlomv, loz-hnoi ziangh hnoi mbuo mingh nyienz a'nziaauc, mingh ziangh hnoi mingh doqc sou, zoux haaix nyungc yaac baac, nzuonx daaih ndaangc mbuo bueix njormh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei buonv-sin hlomv, mbuo ganh oix zuqc jienh liuc leiz mbuo nyei buonv-sin, nzaaux sin, nzaaux buoz, nzaaux zaux, corc nyaah, corc nzengc nyaah manc daaih bueix njormh. Lungh muonz oix bueix njormh, nzaaux sin, corc nyaah, yienc lui-houx liuz daaih bueix njormh. Naaiv benx mbuo nyei buonc gong. Da'nyeic, liuc leiz ganh nyei hnyouv caux lingh wuonh. Dauh dauh fu'jueiv dongh faix nyei ziangh hoc wuov mbuo mv gaengh hiuv, mbuo yietv hlo daaih bieqc hnyouv longx caux ciouv, zuqc caux dorngc, mbuo zuqc liuc leiz mbuo ganh nyei hnyouv, oix zuqc liuc leiz mbuo nyei lingh wuonh. Da'faam, liuc leiz ganh qiemx zuqc hoqc hiuv nyei jauv. Mv zuqc zuov die maa aapv mbuo mingh hoqc horqc dorngh, mbuo ganh oix mingh. Taux ziangh hoc mingh zoux leiz-baaix, gorngv taux lingh wuonh nyei gong, mbuo ganh jorm hnyouv oix mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, oix mingh zoux leiz-baaix, oix baaux nzung. Wuov zanc yietc lunx nyei ziangh hoc, baengh jueiv ziangh hoc, oix haic baaux ndau wuov nyei nzung yiem wuov nzung sou, yiem wuov nzung sou nzung pou wuov, oix haic. Naaiv mbuo ganh ngorc, dauh dauh fu'jueiv liuc leiz ganh qiemx zuqc hoqc hiuv nyei jauv, jorm hnyouv yiem naaic. Da'feix, liuc leiz ganh yiem nyei dorngx maaih sung-laamz. Mbuo bueix nyei coux zoux daaih sung deix, lui-houx an sung deix, heh manc an sung deix, mv dungx forqv. Uv, ih jaax hnoi maaih deix fu'jueiv gengh forqv gau. Mbuo bieqc ninh mbuo nyei gin naaic mingh taux ga'sie haaix nyungc yaac ndui buangv nzengc, ga'naaiv nyanc yaac an wuov, ga'naaiv longc yaac an wuov, longc nyei yaac an wuov, maiv longc nyei yaac an wuov. Hiuv duqv gorngv haaix deix lui-houx nzengc, haaix deix lui-houx la'hlopv aqv. Haaix zanc oix zuqv haaix deix la'guaih nzaaux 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 daaih zuqv jienv mingh aqv. Nzengc yaac mv gunv, la'hlopv yaac mv gunv aqv. Naaiv mbuo oix zuqc liuc leiz ganh yiem nyei dorngx sung nyei, maaih yiem laamz. Doqc sou nzuonx daaih, mbuo nyei sou an haaix an haaix, haaix zanc mbuo qiemx zuqc longc, mbuo mingh zorqv, longc liuz mbuo zorqv an jiex. Mbuo nyei ga'naaiv longc, Mbuo dorh haaix nyungc cuotv daaih longc, longc liuz longc ziangx mingh aengx zorqv an jiex, zoux bun ninh sung maaih yietv maaih nyeic nyei. Naaiv benx mbuo nyei buonc gong mbuo zuqc zoux. Da'hmz nyungc, liuc leiz ganh ndorm muonz biauv zong nyei gong. Dauh dauh ziangh horngh nyei fu'jueiv oix zuqc zoux mv deix biaa nyungc. Oix zuqc liuc leiz tengx dongh wuov mbuo mv gaengh haih zoux haaix nyungc nyei ziangh hoc die maa zoux bun mbuo, mv baac dongh mbuo haih zoux nyei ziangh hoc, dauh dauh fu'jueiv oix zuqc maaih buonc naaic gaax die maa, yie maaih haaix nyungc yie haih tengx die haih tengx maa, maaih haaix nyungc yie haih zoux, biauv zong nyei gong, ga'nyiec gaengh ka'ndau nyei gong wuov, haaix nyungc yie haih zoux wuov, mbuox die maa njaaux jienv dorh mbuo zoux. Hnangv naaic, ziangh horngh nyei fu'jueiv ndongc haaix zoqc yaac zuqc zoux mv deix biaa nyungc. Maaih gauh camv naaiv lorqc, mv baac tov bun mv deix biaa nyungc. Liuc leiz ganh nyei buonv-sin, la'houx la'hlopv, jaiv nqoi, yienc nqoi, sin zaangc la'hlopv, nzaaux, fioux, buoz-ndoqv nquaix ndaauv, japv nangv, mba'biei ndaauv, japv nangv. Mv dungx bun buoz-ndoqv nquaix ndaauv gau, ndau wuov nie-mbung la'haaix fapv buangv nzengc buoz-ndoqv nquaix ga'ndiev. Nyanc naaiv hnaangx nyei ziangh hoc nzaaux nzengc buoz. Gorngv mbuo mv nzaaux, ninh maaih gaeng yiem buoz-ndoqv nquaix ga'ndiev. Gaeng haih bieqc mbuo nyei nzuih zoux bun mbuo benx baengc. Goux mbuo nyei buonv-sin, japv mba'biei sung, goux ganh nyei buonv-sin, maiv dungx dorh normh hiun daaih cunx m'jangc dorn wuov deix. Goux longx ganh nyei buonv-sin, mv dungx dorh normh hiun daaih ndiux tin ndiux deic nyei. M'sieqv dorn yaac mv dungx dorh ziex norm ziex norm normh hiun daaih ndiux. Zoux daaih ninh mv benx mangc. Hnangv naaic, oix zuqc ei leiz goux ganh nyei buonv-sin, maaih sung-laamz, maaih yietv maaih nyeic nyei. Liuz aeqv, oix zuqc ndau wuov nyei liuc leiz ganh nyei hnyouv caux lingh wuonh, goux longx mbuo nyei hnyouv. Mv dungx bun zuiz bieqc daaih gunv mbuo, mv dungx bun zuiz bieqc daaih nyauv mbuo. Mbuo nyei lingh wuonh caux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, hnamv Yesu, baaux nzung, zoux leiz-baaix, jiu tong caux jiu-baang nyei fu'jueiv, caux jiu-baang nyei fu'jueiv zoux doic, gauh camv mingh caux ga'nyiec nyei mienh zoux doic, weic zuqc ga'nyiec nyei mienh nyei fu'jueiv mv zeiz ninh mbuo mv benx lorqc, mv baac ninh mbuo maiv hiuv Ging-Sou liuz nor, ninh mbuo zoux nyei gorngv nyei waac gauh camv naaic mv doix mbuo. Maaih qangx mingh caux ninh mbuo nziaauc duqv nyei, mv baac gauh camv zoux doic caux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'faam, liuc leiz ganh qiemx zuqc hoqc hiuv nyei jauv. Dauh dauh fu'jueiv mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei. Maaih deix mbuo muangx maa njaaux, maaih deix mbuo muangx die njaaux, maaih deix mbuo mingh horqc dorngh muangx fin-saeng njaaux, maaih deix mbuo mingh ndau wuov nyei zoux leiz-baaix muangx ndau wuov fin-saeng yiem wuov leiz-baaix dorngh nyei fin-saeng njaaux mbuo. Maaih ziex norm dorngx bun mbuo hoqc hiuv, lorz qangx mingh hoqc hiuv. Se gorngv dongh mienh dorh mbuo bieqc horqc dorngh, jorm hnyouv doqc sou yiem horqc dorngh, longc hnyouv nyei hoqc, longc hnyouv nyei muangx. Da'feix, liuc leiz ganh yiem nyei dorngx sung nyei. Meih bueix nyei dorngx, meih longc nyei ga'naaiv, longc liuz zorqv an jiex sung nyei. Bueix liuz suangx an sung, nzipv sung, zoux sung, la'houx lui ganh an, houx ganh an, nzengc nyei ganh an, la'hlopv nyei ganh an. Qiemx zuqc nzox dorh mingh nzox, liuc leiz mbuo ganh nyei buonc sung nyei. Liuz ndorm zinh nziouv hmuangx tengx jienv domh mienh diex maac liuc leiz biauv zong nyei gong. Naaiv benx biaa nyungc, biaa nyungc gong-buonc bun taux ziangh horngh nyei fu'jueiv. Liuz aeqv, siepv-siepv nyei gorngv taux siec nyungc fiem-fingx bun taux ziangh horngh nyei fu'jueiv. Fiem-fingx oc, naaiv gorngv taux ndau wuov fiem-fingx. Da'yietv, hnamv taaih caux gamh nziex Tin-Hungh. Dauh dauh fu'jueiv oix zuqc hnamv taaih caux gamh nziex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv, mbuo taaih, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo ziouc simv cuotv mv zoux zuiz. Mbuo ziouc simv cuotv mv baamz zuiz, mv zoux dorngc haaix dauh nyei leiz aqv, mv zoux dorngc haaix nyungc leiz aqv, mv zuqc mienh baatc mbuo, domh mienh diex maac mv zuqc buang hmien diev nyaiv weic mbuo. Da'nyeic, tov zuiz oc, yie mv maaih ziangh hoc porv mengh muonc. Se gorngv porv duqv mengh muonc yietc kang yietc kang mv deix naaiv zungv longc ziangh hoc lauh ndaauv nyei ciex daaih porv duqv muonc. Yie cou-cou nor doqc jiex mingh hnangv. Da'nyeic, oix zuqc hnamv, oix zuqc taaih caux muangx domh mienh njaaux. Se gorngv mbuo maiv hnamv domh mienh, mbuo mv taaih domh mienh, mbuo mv muangx domh mienh njaaux nor, mbuo benx yietc dauh hnyouv ngaengc nyei mienh. Mbuo benx yietc dauh normh hoz nyei mienh. Se gorngv mbuo benx hnyouv ngaengc, benx normh hoz nyei mienh, mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh, mbuo mv haih taaih Tin-Hungh, mv haih mbuoqc Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Yiem naaic mbuo yaac oix zuqc hnamv, oix zuqc taaih mbuo nyei domh mienh diex maac. Mv gunv ninh mbuo gox, mv gunv ninh mbuo cong-mengh caux mbuo mv fih hnangv, mv gunv ninh mbuo nyei banh zeic mv hnangv ganh dauh nyei domh mienh, ninh mbuo jomc mv hnangv ganh dauh nyei domh mienh maaih taux domh mienh benx, mbuo mv dungx beiv taux naaic, mv dungx dorh ninh mbuo mingh beiv taux ganh dauh. Da'faam, jienh gong-bou. Dauh dauh fu'jueiv nyei leiz fiem-fingx oix zuqc jienh gong-bou, maiv dungx lueic. Ging-Sou mbuox mbuo yiem da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa da'faam zaang da'ziepc yiemc gorngv, haaix dauh lueic maiv kangv zoux gong, maiv dungx bun ninh nyanc. Hnangv naaic se gorngv benx fu'jueiv nyei mienh dongh wuov mbuo mv gaengh haih zoux nyei ziangh hoc mv benx haaix nyungc, mbuo mv gaengh haih zoux gong nyei ziangh hoc mv benx haaix nyungc, domh mienh liuc leiz domh mienh tengx. Mv baac mbuo yiem hlo daaih mbuo haih zoux duqv nyungc baav oix zuqc tengx jienv zoux. Se gorngv mbuo mv zoux ei Ging-Sou gorngv nor, domh mienh diex maac mv bun meih nyanc, domh mienh diex maac yaac mv dorngc Ging-Sou. Se gorngv fu'jueiv maiv ziangh horngh, die maa mv bun fu'jueiv nyanc weic zuqc heuc tengx nyungc yaac mv tengx, heuc zoux naaiv yaac mv zoux, ei ndo wuov nyei, maaih ziangh hoc nyanc nyei mv baac mv maaih ziangh hoc nzaaux ganh nyei nzormc yienv. Yiem yie mbuo biauv zong nyuoz yie gorngv joux waac hniev nyei bun nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo maiv maaih ziangh hoc nzaaux mbuo nyei nzormc yienv nor, mbuo ba'laqc maiv kungx cong-mengh, mbuo mv dungx nyanc. Eix leiz se gorngv mbuo kungx maaih ziangh hoc nyanc hnangv, mv maaih ziangh hoc nzaaux mbuo nyei nzormc yienv, hnangv nor nor meih ba'laqc mv kungx jiex ndaangc mi'aqv, mv dungx nyanc aqv. Zuov meih kungx nzaaux meih nyei nzormc yienv nyei ziangh hoc mangc daaih nyanc, nyanc liuz liuc leiz meih nyei nzormc yienv. Waac hniev nyei, mv baac ninh maaih eix leiz nyei, weic zuqc doix Ging-Sou. Haaix dauh maiv kangv zoux gong, maiv dungx bun hnaangx ninh nyanc, maiv dungx bun orv ninh nyanc, maiv dungx bun lai ninh nyanc. Weic zuqc ninh haih zoux nyei ninh mv zoux, ninh ba'laqc lueic haic. Hnangv naaic se benx mbuo nyei, benx Ging-Sou hatc nyei jauv. Da'feix, jorm hnyouv yiem kauv hoqc nyei jauv. Dauh dauh fu'jueiv oix zuqc jorm hnyouv yiem mingh horqc dorngh, jorm hnyouv hoqc Ging-Sou, jorm hnyouv hoqc ndo wuov, dongh wuov mbuo qiemx zuqc hoqc nyei jauv. Da'hmz, maaih hnyouv korv-lienh domh mienh ong gux. Benx fu'jueiv nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei ong gux. Ninh mbuo yietc zei gox, ninh mbuo yietc zei kouv, mbuo yietc zei oix zuqc korv-lienh ninh mbuo gauh camv. Da'luoqc, benx zieqv leiz nyei mienh. Fu'jueiv oix zuqc benx zieqv leiz nyei mienh. Gorngv waac oix zuqc maaih taaih ginx. Oix zuqc heuc mienh ei cien ei ceqv, heuc baeqv, heuc juoh, heuc domh nauz domh miangh. Mv deix naaiv mbuo mienh maaih cien nyei. Mbuo die maa njaaux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv hiuv liuz ei jienv naaic heuc, ei jienv naaic ndo wuov nyei caux mienh jiu tong gorngv waac. Ndo wuov nyei yiem Meiv Guoqv nor, mv hiuv nor nduov daaih kungx longc wuov joux waac, hei, hei, hei naaic, meih aah, meih aah. Meih naaic maaih mbuox nyei. Mv zeiz la'guaih mingh heuc mienh hei, hei. Hnangv nor naaic benx maiv taaih ginx. Hnangv nor mbuo taaih ginx nyei heuc ei juoh benx baeqv, benx gorx, benx youz, benx ong, benx gux, benx nauz, benx nziex. Mbuo maaih ndo wuov nyei, maaih cien maaih ceqv nyei, gorngv waac maaih taaih ginx, maaih hlang aiv. Fu'jueiv oix zuqc maaih taaih ginx bun domh mienh diex maac ong gux caux lorqc hlo nyei mienh. Da'cietv nyungc se longc jienv haic nyei bun mbuo benx doic caux kuv mienh. Dauh dauh fu'jueiv oix zuqc hoqc benx doic caux kuv mienh. Maiv dungx benx doic caux dongh haih yuoqc mbuo zoux zuiz, haih yuoqc mbuo mingh zoux waaic sic. Mv benx nyei fu'jueiv doic yuoqc mbuo siepv jiex. Maiv benx nyei fu'jueiv doic haih zoux bun fu'jueiv ndortv sienx fim dorngc siepv jiex. Mv benx nyei nzaauc doic haih yuoqc mienh mingh hopv diuv, hopv mbie, ndouv zinh, buov in-mbiaatc, buov in, nziaauc sieqv, nziaauc dorn hnangv jang yie gorngv nor, dongh yie faix nyei ziangh hoc mingh caux ninh mbuo gorx doic wuov deix nziaauc, muangx ninh gorngv waac daaih kungx gorngv nziaauc sieqv, nziaauc sieqv hnangv. Hnangv haaix nor mingh koi sieqv nyei gaengh, wuov dauh sieqv mv muonz yiem biauv, mv muonz yiem biauv, haaix zanc ninh yiem biauv, haaix zanc ninh yiem biauv, daaih kungx haiz ninh mbuo gorngv deix waac hnangv. Hnangv naaic mbuo haiz camv naaic, mbuo za'naaic duqv zipv nyungc za'eix mi'aqv. Dieh hnoi mbuo yaac oix gan jienv wuov zoux. Hnangv naaic, maaih deix gorngv waac-cou, gorngv waac-zanc. O, fu'jueiv maaih deix mv ziangh horngh daaih gorngv waac-cou, gorngv waac-zanc. Mv deix naaiv ndau mbuo oix zuqc simv. Se gorngv mbuo zoux doic caux kuv mienh, mbuo ziouc simv cuotv mv deix ndau wuov nyei waaic nyei nzaauc doic haih yuoqc mbuo gapv doic mingh zoux waaic sic, gapv doic mingh zoux zaqc. Yietc dauh ganh hnangv mv maaih daamv, i buo dauh juangc jienv nor ziouc maaih daamv mingh zoux aqv. Mv deix yietc zungv benx mbuo zuqc simv nyei jauv. Ging-Sou maaih, Ging-Sou mbuox mbuo yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 33 yiemc, Cong-Mengh Sou 14 zaang da'cietv yiemc, taux ziex norm dorngx njaaux taux mbuo oix zuqc simv maiv benx nyei mienh, simv dongh wuov waaic nyei a'nziaauc doic fai ndo wuov nyei dongh haih yuoqc mbuo mingh zoux zuiz nyei mienh wuov. Ko^lo^si 3 zaang 20 yiemc mbuox mbuo gorngv, Fu'jueiv aac, yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac paaiv, se zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Ko^lo^si 3 zaang 20 yiemc. Nqa'haav hingv dorh mingh muangx nyei fu'jueiv wuov deix, tov mbuox mbuo gorngv, mbuo nyei die mbuo nyei maa nzueic fai a'mangc, guai fai hngongx, jomc fai maaih, ninh mbuo benx hnamv mbuo camv jiex wuov dauh, hietv hnyouv mbuo camv jiex wuov dauh. Maiv maaih ganh dauh die, maiv maaih ganh dauh maa haih hnamv meih ndongc meih nyei cien die cien maa. Maiv gunv domh mienh gox daaih maaih ziex nyungc mv liouc, maaih ziex nyungc mv mbienc, mbuo yaac mv dungx guaix ninh mbuo, yaac mv dungx mangc piex ninh mbuo. Mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou paaiv nyei waac hnamv domh mienh, taaih ginx domh mienh. Liuz Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh buang nyei waac, Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv wuov gan jienv naaic daaih bun mbuo. Dauh dauh fu'jueiv mv dungx la'kuqv oc. Daux gaux weic mbuo nyei domh mienh. Mbuo nyei domh mienh qiemx zuqc haic mbuo. Naaiv benx yietc nyungc jaaix haic nyei zingh nyeic meih mbuo haih bun fu'jueiv. Dauh dauh fu'jueiv haih bun die maa jaaix haic nyei zingh nyeic se daux gaux weic die maa. Yie haaix zanc haiz fu'jueiv daux gaux weic yie, zoux bun yie hnyouv mun gau, haiz a'hneiv gau zipv. Yie sienx gorngv mbuo benx die benx maa nyei mienh, duqv haiz fu'jueiv nyei daux gaux waac bun mbuo nor, mbuo gengh a'hneiv haic yaac buangv hnyouv haic aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo benx fu'jueiv nyei mienh bieqc hnyouv taux Ging-Sou hatc nyei waac, caux maaih buang nyei waac, caux maaih waac-houv gan jienv daaih, aeqv, mbuo oix nyunc zipv haaix nyungc se benx mbuo corc maaih ziangh maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc gaanv jienv zoux aqv. Laengz zingh oc. Nor mbuo dingh njiec mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh njoux sin fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo yiem ih hnoi aengx daaih juangc jienv hoqc hiuv gorngv caux gong-bou yiem lengc jeiv nyei benx fu'jueiv nyei gong-bou, fu'jueiv ndongx nyei muoc caux fu'jueiv daamh nyei heh. Hnangv naaic nor yiem naaiv deix gong-bou nyei qangx, yiem naaiv deix gong-bou nyei caamx oc, dongh mbuo duqv hoqc hiuv nyei. Zoux maa nyei mienh oc, yaac maaih maa nyei buonc gong oix zuqc ndaam-dorng oc, oix zuqc zoux, zoux die nyei mienh yaac oix zuqc zoux mbuo nyei buonc gong, ndaam-dorng mbuo nyei buonc gong. Fih hnangv nyei, zoux fu'jueiv mbuo yaac oix zuqc zoux mbuo nyei gong-bou. Liuz hnangv jang fin-saeng gorngv nor, nyungc-nyungc dauh dauh mbuo oix zuqc zoux. Se gorngv haaix dauh mv maaih ziangh hoc nzaaux yiem nor, mv dungx nyanc aqv. Meih mv maaih ziangh hoc nzaaux yiem nor, mv dungx nyanc nor oc. Ok, guon jienv maaih nyei. Yie benx yietc dauh nzaaux yiem nyei mienh lorqc. Hnangv ndau wuov fin-saeng nor, yie hiuv duqv fin-saeng mv baac yietc dauh nzaaux yiem nyei mienh. Ndau wuov goiv muoz zouv lai-hnaangx nor, fin-saeng gaax zuqc nzaaux yiem. Weic haaix diuc yie hiuv? Weic zuqc ndau wuov fin-saeng dangh nyei biauv wuov nyanc hnaangx ninh nzaaux yiem aqv. Fin-saeng bieqc haiv geh nzaaux yiem la'haaix. Zeiz nyei lorqc, ndau wuov laah, gorngv fin-saeng njaaux naaic, yie jangx taux ziex nyungc mbuo nyei gong-bou juangc jienv biauv zong nyei ziangh hoc fu'jueiv yaac tengx naaiv haaix longc hnyouv haic. Ih zanc mbuo naaiv gorngv jienv nyei dorn tengx yie nzuqc lui-houx puix duqv maengx wuov. Liuz naaiv yie buatc ninh jangx ninh zorqv nyei lui-houx puix ndau wuov puix ziangx mingh. Liuz naaiv ninh aengx daaih ndau wuov sortv ndau deix yie mbuo heuc ndau wuov window fai หน้าต่าง wuov orqc, ndau wuov mbuo nyei fong-muonh nyei ndau wuov deix ga'naaiv dangv gaeng bieqc biauv wuov. Mbuo Janx-Taiv naaiv heuc มุ้งลวด nor, ninh mingh sortv deix ga'naaiv la'haaix, se sortv jienv ziangx lorqc nor. Naaiv se mbuo buatc fu'jueiv tengx domh mienh haic longc hnyouv nyei. Fu'jueiv zuqc zoux fu'jueiv nyei buonc, domh mienh zoux fu'jueiv nyei buonc. Liuz jangx fin-saeng gorngv nqa'haav laai norm ndau wuov slide wuov, fu'jueiv daux gaux weic domh mienh. O, yie za'gengh haiz longc hnyouv. Se gorngv fu'jueiv za'gengh haih daux gaux weic domh mienh nor, za'gengh haih longx haic. Fu'jueiv yaac hoqc hiuv duqv haih caux Tin-Hungh gorngv waac, yaac jangx taux Tin-Hungh nyei en, daux gaux weic domh mienh la'haaix, laengz zingh Tin-Hungh, domh mienh nyei ndau wuov dongh duqv yungz mbuo hlo daaih nyei jauv la'haaix. Hnangv jangx Jauv Bun Nuotv oc, Jauv Bun Nuotv meih yiem naaiv mingh gorngv ndau wuov maa yungz ganh yietc dauh, aengx caux ndau wuov maa domh mienh dorh meih ganh yietc dauh. Naaiv meih gorngv meih duqv zipv hnamv longx haic weic zuqc ndau wuov meih nyei die, meih nyei maa yungz maah, mv zeiz maa yungz, meih nyei maa dorh, die dorh wuov, dorh meih hlo wuov, deix i dauh maa die dorh meih naaic bun hnamv meih camv haic nor, longx hnyouv haic oc. Naaiv mbuo se Maaih i dauh die, maaih i dauh maa, gengh longx haic aqv. Mv baac maaih yietc benx yietc dauh dongh wuov hnamv domh mienh yaac hnamv dongh wuov meih ganh nyei fu'jueiv la'haaix, yie buatc longx haic lorqc. Weic zuqc ninh benx yietc dauh dongh wuov muangx dongh wuov fin-saeng njaaux nyei, dienx taaih caux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, mv haih bungx, mv haih bungx, gorngv mv bungx, mv bungx dingh, mv bungx hnangv nor laah. Zanc-zanc muangx jienv mv bungx, mv bungx ndortv yietc nzunc oc. Ziouc bun notv naaiv gengh yietc dauh ninh gengh maaih hnyouv gan fin-saeng nyei waac longx haic lorqc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz mbuo lengc jeiv nyei mbuo benx fu'jueiv nyei, se gorngv gox aqv, dorng jaa aqv, naaiv se mv nangc ndongc haaix zuqc guien hnyouv fai nyauv fai. Mv baac gorngv taux dongh lunx nyei ziangh hoc, dongh mbuo se mv gaengh duqv benx fu'jueiv lunx, mv gaengh haih hnamv, oix zuqc muangx domh mienh dorh mbuo, oix zuqc muangx domh mienh njaaux mbuo orqc. Weic zuqc hnangv haaix nor? Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv hnangv jang fin-saeng gorngv nor, mbuo zuqc benx doic caux kuv mienh. Se gorngv mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo benx doic caux kuv mienh, mbuo haih benx kuv mienh, mbuo aengx haih zoux kuv sic orqc, longx nyei jauv, horpc nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo benx fu'jueiv mienh lunx, dongh mbuo mv caux kuv mienh, mbuo caux mienh waaic mienh, hnangv naaiv nor nqa'haav laai mbuo yaac benx mienh waaic mienh, benx buoz-in mienh, benx hopv diuv mienh, benx ndouv zinh mienh, benx zoux zaqc mienh. Se gorngv mbuo caux haaix nyungc doic, hnangv nor lengc jeiv nyei benx domh mienh nyei mienh orqc, dongh mbuo oix zuqc njaaux, mbuo oix zuqc kuinx hnangv haaix nor dorh mbuo nyei fu'jueiv haih bun ninh mbuo maaih hnyouv mingh jiu-baang, maaih hnyouv mingh leiz-baaix dorngh liuz mingh zoux leiz-baaix liuz yiem wuov leiz-baaix dorngh, mbuo maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh camv, maaih mienh lunx yiem wuov camv, oix zuqc bun ninh mbuo caux naaiv nyungc doic. Weic zuqc ih jaax hnoi hnamv daaih mv zeiz yiem naaiv Taiv deic hnangv, yiem norm-norm guoqv, yiem norm-norm lungh ndiev, mienh lunx deix gauh camv gorngv ninh mbuo ginv dorngc doic nor, ninh mbuo nyei maengc gengh ndortv waaic, jiex dauh benx buoz-in gueiv oc, benx ga'naaiv nziouv huaax daaih. Weic zuqc ih jaax hnoi naaic mv deix waaic nyei jauv naaic blatc camv jiex ndaangc nyei aqv. Waaic nyei jauv yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv laangz zong oc, ndie-biouv nyei jauv, in nyei jauv oc, waaic nyei jauv, pa'li pa'laaix nyei jauv camv haic hnangv naaiv nor. Mbuo oix zuqc hnangv nor caux kuv mienh hnangv nor, mbuo cingx daaih haih maaih kuv maengc oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv weic zuqc mbuo benx domh mienh nyei, zueiz zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo gengh oix zuqc jienv jienv goux dorh mangc fu'jueiv gorngv ninh mbuo ginv mv horpc nyei doic fai ginv waaic nyei doic, mbuo gengh oix zuqc kuinx ninh mbuo, gengh oix zuqc dangv ninh mbuo, gengh oix zuqc njaaux ninh mbuo, weic zuqc yiem naaiv jiu-baang oc, yiem naaiv Taiv deic nyei jiu-baang ziex dauh jiu-baang nyei mienh gox nyei fu'jueiv fai jiu-baang doic nyei fu'jueiv fai zoux buoz-in mienh, zoux ga'naaiv nziouv huaax, zoux waaic mienh hnangv naaiv nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Da'yietv, mbuo nyei domh mienh oc, zuqc hnangv nor njaaux ninh mbuo liuz, mbuo benx fu'jueiv nyei mienh fih hnangv nyei mbuo zuqc muangx. Se gorngv mbuo muangx domh mienh diex maac, muangx Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv domh mienh diex maac, mbuo haih duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv, haih duqv benx kuv mienh oc, haih duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Mv baac gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mv muangx domh mienh diex maac nyei setv mueiz nor, mbuo daaih benx ga'naaiv nziouv huaax fai daaih ndortv njiec deix in nyei jauv, ziex nyungc nyei jauv gengh gamh nziex haic oc. Gorngv taux ih jaax lungh ndiev fu'jueiv nor za'gengh gamh nziex nyei, gamh nziex gorngv. Mv gorngv ih zanc naaiv mbuo gorngv zinh ndaangc naaic, gorngv jiex daaih nziex mbuo gorngv mbuo nyei Taiv deic nyei fu'jueiv hnangv gamh nziex. Ih zanc naaiv buatc Janx-Zei mienh muoz nyei fu'jueiv yaac da'hnangv gan jienv mbuo Janx-Taiv nyei fu'jueiv nyei zaux-mbiec mingh, mingh lorz in. Naaic ninh mbuo zuotc Meiv-Guoqv nyei ndaangc, Meiv-Guoqv nyei daaih liuz ga'nyiec nyei zuotc jienv mingh. Buatc gengh gamh nziex nyei, gengh gamh nziex mingh caux doic liuz nor, nyanc hopv nyei jauv yaac haih buatc cou gorx, yaac aengx gorngv nziaauc nyei jauv la'haaix, jiex mingh jiex daaih zoux daaih zoux bun ganh zungv domh mienh zungv mangc mv buatc wuov ndaangc nyei, mangc mv buatc gorngv fu'jueiv nyei hnangv nor haih yiem wuov ndaangc nyei jauv aqv. Hnangv nor haih yiem hnangv nor maaih ganh maaih biauv, ganh maaih ganh nyei cai-doix fai ganh nyei hmuangv doic zungv buatc aqc gorngv. Mv baac fu'jueiv yie mbuo mv bung nor, fu'jueiv dauh baav nor, gorngv Janx gorngv Mienh nzunc baav dauh baav nor zungv mv hnamv dorngx jaa mi'aqv. Kungx hnamv jienv nziaauc jienv mingh, nziaauc jienv mingh, nziaauc jienv mingh, caux doic hnangv nor nziaauc jienv mingh. Ninh nor za'gengh buatc gamh nziex, gamh nziex camv. Se mbuo ganh domh mienh nor, yie daaih jangv fin-saeng njaaux nor, weic zuqc mbuo nzunc baav naaic mbuo hnangv fin-saeng gorngv nor, gorngv mbuo njaaux nduov, nduov gorngv ninh mbuo gauh guai mbuo. Nduov za'gengh oix mbuo njaaux liuz nor, da'yietv nyungc nor mbuo ganh zuqc hinc hnamv, mbuo hnamv ninh mbuo la'haaix zoux yie hnamv daaih Maaih norm hnoi ninh mbuo duqv buatc domh mienh nyei hnamv nyei, ninh mbuo yaac haiz daux gaux nzuonx daaih maaih longx nyei. Mbuo njaaux mbuo daaih zuqc njaaux, maaih norm hnoi ninh mbuo jangx jienv nyei, jangx taux mbuo nyei waac njaaux nyei jauv la'haaix. Nor laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih yiem gorn oc, zimh jienv muangx hiuv taux setv mueiz dongh yiem ih norm hnoi oc, naaiv norm qangx dongh meih mbuo duqv lengc jeiv nyei bieqc daaih fai nqa'haav dongh meih mbuo aengx maaih maanc bieqc daaih zimh mangc muangx hoqc hiuv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz lengc jeiv nyei mbuo hoqc hiuv yiem naaiv deix, yiem ih hnoi se gorngv taux gong-bou oc, fu'jueiv nyei gong-bou nor mbuo duqv hoqc ziangx liuz bieqc dinh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx bieqc dinh norm leiz-baaix luoqc oc, leiz-baaix luoqc, yiem naaiv Taiv-Guoqv se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc liuz ziangh hoc aengx tiuv deix nyei oc. Ziangh hoc mbuo tiuv mingh benx aengx gauh nziouv deix, benx nduoh norm lungh ndorm zanc orqc. Liuz hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem leiz-baaix luoqc oc, lungh ndorm zanc nduoh norm ziangh hoc. Mv baac yiem Meiv Guoqv fih hnangv nyei orqc. Yiem Meiv Guoqv se leiz-baaix hmz lungh muonz zanc orqc, hnangv naaiv nor siec norm orqc, fih hnangv nyei. Hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic liuz mbuo aengx bieqc taux gan diuh ndiouh oc, bieqc taux gan diuh ndiouh, da'hmz diuh ndiouh aqv. Liuz mangc gaax da'hmz diuh ndiouh benx haaix nyungc nyei jauv se mbuo aengx zimh jienv nzuonx daaih aengx buangh doic orqc. Hnangv naaiv nor aengx hoqc hiuv jienv mingh orqc. Hnangv naaiv nor setv mueiz se tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Laah, ndau wuov laengz zingh ndau wuov dongh meih box deix taux mbuo nyei dienx ndau wuov domh zuangx wuic maah, mbuo domh zuangx wuic aav lamh taux haaix, mbuo hmuangx mbuo yaac gorngv, ih ndorm mbuo yaac gorngv deix, hnangv gorngv yuoqc deix mienh, guaan deix mienh daaih mbuo nyei wuic orqc. Liuz nor hmuangx dongh mbuo guaan liuz mienh liuz nor mbuo bungx diuh ndau wuov dienx taaih buangv 30 hnyangx nyei nzung, laaih jiex mbenc jienv dangh mbuo nqa'haav laai mbuo bungx diuh nzung. Liuz naaiv maaih ndau wuov maaih dauh ndau wuov Nancy Muoc oc, Zeux Nancy Muoc fai Nancy Jaax wuov orqc, ninh yiem Meiv Guoqv nor, ninh yaac tov daaih nor yie fungx bun ninh. Ih zanc ninh yiem jienv naaiv mangc jienv mbuo nyei lorqc, hnangv jienv mbuo ninh gorngv laengz zingh meih mbuo buo dauh fin-saeng oc, gengh laengz zingh meih. Yie buatc meih yietc dauh mv baac hnangv gorngv ninh benx yietc dauh dongh dorh leiz-baaix nyei mienh. Naaiv hiuv duqv gorngv yaac norm jiu-baang hnangv nor, ninh gorngv ninh oix haiz diuh nzung ninh haiz kuh muangx nyei nor, ninh tov mingh nziex caux jienv jiu-baang doic baaux longc hnyouv haic. Liuz naaiv aengx mbuox oc, dangh haaix dauh yiem muangx dienx taaih nyei fai ih zanc muangx fai hitv hmuangx taux leiz-baaix muonz wuov buonc muangx fiangv nyei, haaix dauh duqv haiz liuz nor haiz oix longc diuh nzung, oix longc ninh nyei pou, oix longc ninh nyei nzung, haiz gorngv nzung nzaangc wuov, yaac gunv benx mbuox yie oc, mbuox yie fungx, a'hneiv fungx bun nyei lorqc, a'hneiv fungx bun nyei. Yaac cingx jaang yaac hiuv duqv dauh ndau wuov laah mbuo cuotv jienv ziangh hoc maaih dauh muoc, ninh gorngv ninh hnamv daaih ninh diex yiem Laauh Guoqv daaih taux naaiv Taiv deic yiem mungv naaiv, naaiv hiuv duqv laai hiuv mv bei ninh nyei mbuox jienv mbuo oc, ninh gorngv heuc ndau wuov ปฏิตา orqc, คุณชัย อนุชิต. Naaiv se benx janx mbuox oc. Ninh haiz jang ninh se gorngv dien waac dongh mbuo cuotv dienx daaih naaiv nor, yie zuqc tov zuiz ninh. Ninh nor tov zorqv ninh bungx dangx mingh ninh nor, bieqc naaiv dienx taaih daaih gorngv waac. Dangh naaiv gorngv maaih heuc nzuonx caux ninh gorngv waac nor, ninh benx yietc dauh muoc, hiuv duqv ninh sienx Ziouv fai gaengh sienx Ziouv nor, ninh duqv buatc mbuo, ninh heuc daaih caux yie gorngv waac se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dangh nqa'haav laai laah, dangh nqa'haav laai mbuo bungx dienx taaih nyei nzung, buangv 30 hnyangx nyei nzung. Diuh nzung naaiv se mv gaengh liemh zeih, mv gaengh duqv siou longx oc. Naaiv se hnangv gorngv yie mbuo hoqc da'yietv muonz yie mbuo hoqc da'yietv nzunc naaiv yie mbuo nqaapv benx norm video daaih naaiv za'naaic fungx cuotv bun mienh caux jienv hoqc. Dangh mbuo mingh wuic la'haaix fai caux jienv zoux norm leiz-baaix dienx taaih buangv 30 hnyangx wuov mbuo yaac haih cingx jienv baaux. Nor mienh muoz jiu tong deix oc, orqc, yiem naaiv norm hlaax faah hlaax yiem naaiv Taiv deic domh zuangx wuic orqc, hnyangx-hnyangx koi naaiv norm wuic yiem naaiv 26, 27, 28 oc, faah hlaax 26, 27, 28 yiem naaiv domh zuangx dorngx yiem naaiv Zingh Haiv orqc, Zingh Haiv saengv naaiv. Tov mbuo orqc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv daaih bieqc daaih caux jienv bieqc naaiv norm wuic oc. Mv gunv yiem naaiv Taiv deic nyei, yiem naaiv orqc, Laauv deic nyei, Janx-Zei Guoqv fai Meiv Guoqv haaix norm dorngx dongh mbuo haih maaih qangx duqv daaih gunv orqc caux jienv bieqc. Liuz yiem naaiv orqc, mbuo yaac maaih fin-saeng taan doz yiem naaiv se maaih Yauh Fuqv fin-saeng, maaih Zanc Fin fin-saeng orqc, maaih Wuonh Doz fin-saeng yiem Janx-Zei Deic-Bung orqc, liuz aengx maaih wuov Ceng Fei fin-saeng orqc, Zanc Yuonh fin-saeng yiem Laauv deic. Yiem naaiv gu'nyuoz hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, mbuo oix bangc yietc norm qangx yiem naaiv domh zuangx wuic mbuo oix juangc jienv hoqc dienx taaih buangv 30 hnyangx hnangv naaiv nor. Tov ganh mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz, singv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv daaih bieqc daaih buangh doic caux jienv laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh orqc. Yiem naaiv dongh zuangx wuic oc. Nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Naaiv nor yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo nyei qangx, mbuo nyei ziangh hoc zeiz nzengc dongh naaiv liuz, dangh mbuo daux gaux liuz mbuo koi nzung orqc. Naaiv nor mbuo daux gaux liuz mbuo koi nzung daaih muangx gaax yiem naaiv diuh nzung eix leiz hnangv haaix nor orqc, kuh muangx ndongc haaix kuh muangx, se mbuo manc-manc aengx juangc jienv muangx oc. Nor mbuo daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc ih dorh mbuo daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx, maaih ziangh hoc duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih weic juangc jienv hoqc hiuv laanh ceix laanh lengc jeiv nyei yiem naaiv norm, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem yie mbuo buangh naaiv nzunc nyei jauv se gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Yie mbuo yaac duqv hoqc hiuv taux ziex nyungc nyei jauv. Liuz lengc jeiv nyei yiem naaiv hmuangv doic gu'nyuoz yie mbuo yaac hoqc hiuv taux gorngv taux gong-bou mv gunv zoux die, zoux die, zoux maa, zoux nqox, zoux auv fai zoux fu'jueiv, mbuo dauh dauh yaac oix zuqc maaih yie mbuo buonc gong, oix zuqc zoux, oix zuqc liuc leiz. Nor tov ninh ganh bun dongh muangx nyei mienh haih bun ninh mbuo duqv muangx liuz yaac haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem ninh hmuangv doic, weic bun ninh mbuo hmuangv doic haih duqv baengh orn, orn-lorqc yiem ninh hmuangv doic. Tov ninh ganh tengx dorh jienv. Ziouv aac, yie mbuo buatc taux ih jaax hnoi maaih ziex norm hmuangv doic gengh dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh fai, maaih deix ndaamv-mengh sienx Tin-Hungh fai, ninh mbuo hopv diuv, hopv diuv buov in, haaix zanc yaac mborqv jienv jaax, haaix zanc yaac mborqv jienv auv, haaix zanc yaac nzengc, ngorc ngaang nyei yiem ndau laangz zong buangv heuc buangv nzengc. Ziouv aac, yie mbuo buatc taux naaiv ziex ziex norm hmuangv doic yie mbuo gengh haiz hnyouv mun korv-lienh haic. Tov meih ganh tengx fih hnangv nyei, tengx yie mbuo dongh yie mbuo duqv muangx duqv haiz liuz, hnangv nor ceix yie mbuo hmuangv doic longc Tin-Hungh nyei waac, longc Tin-Hungh nyei qaqv bangc kaux Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo maaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, yaac se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, yiem Ging-Sou nyei waac daaih. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oix ceix en ceix fuqv bun fin-saeng dongh zanc-zanc mbenc jienv Ging-Sou nyei waac, mbenc jienv naaiv deix njaaux nyei jauv bun mbuo duqv daaih hnamv corng weic njaaux yie mbuo. Yaac tov ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh muangx nyei mienh fih hnangv nyei duqv zipv en zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh fih hnangv nyei oc. Yie mbuo laengz zingh ceng taaih meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh. Yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, dangh mbuo muangx diuh nzung. Yaac bangc norm ziangh hoc guaan taux Laauh Guoqv nyei mienh muoz, Laauh Guoqv mienh muoz za'gengh oix bun mbuo Laauh Guoqv mienh muoz daaih duqv buangh doic yiem naaiv domh jorm dorngx, yiem naaiv Meiv Janv Weinc naaiv nor za'gengh a'hneiv haic. Haaix zanc buatc mbuo Laauh Guoqv daaih bieqc taux yie mbuo nyei Taiv Guoqv daaih caux yie mbuo koi wuic nor za'gengh haiz longx hnyouv haic. Weic zuqc 普通 nor mbuo mv nangc duqv buangh doic. Hnangv naaiv nor se laaix mv norm wuic, mv norm ndau wuov buangv 30 hnyangx nyei leiz-baaix fai wuic naaiv, naaiv mbuo mbenc jienv gorngv heuc ndiev Korng-Laan Mienh. Hnangv daaih Cang Pou Nutv oix zuqc dorh jienv lorqc, ninh gorngv ninh mv baac oix longc nzung nyei nor ninh gorngv. Cang Pou Nutv ndau wuov yiem Korng-Laan mienh muoz yaac baaix diuh nzung, yiem Korng-Laan yietc norm ndau wuov กำแพงเพชร naaic. Liuz naaiv maaih Mungv Naan, naaiv laaix meih mbenc jienv Mungv Naan nyei mienh aengx baaix diuh nzung oc, ndau wuov Meiv Janv deic aengx baaix diuh nzung. Naaiv mbuo jienv gorngv Laauh Guoqv nyei mienh muoz yaac aengx mbenc jienv yietc diuh nzung daaih baaux. Se naaiv benx mbuo nyei 30 hnyangx mbuo nyei dienx taaih, mbuo nyei mienh dienx taaih mv zeiz nyei dienx taaih, mv zeiz aav laai dienx taaih, mv zeiz fin-saeng dienx taaih, mv baac mbuo yietc zungv nyei dienx taaih mbuo hoqc buangv 30 hnyangx nor, yietc zungv daaih yietc zungv maaih buonc oc, yietc zungv maaih buonc laengz zingh. Hnangv nor, hnangv nor laaix mbuo muangx hnangv laaic diuh nzung oc, naaiv dienx taaih nzung se muangx gaax oc. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liouh dienx taaih daaih duqv 30 hnyangx, ziux kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yietc norm Iu-Mienh kuv nziex taux ndau, ziouc maaih mienh daaih sienx camv cien faam. Taux Ziouv nyei longc en tengx mbuo zoux duqv wuonv, Ziouv nyei gong zanc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh mbaih hnamv maah, Nor mienh muoz yietc zungv aac, mbuo mingh mbuo nyei wuic oc. Liuz nor mbuo yaac caux jienv juangc jienv baaux naaiv diuh nzung yiem mbuo nyei wuic gu'nyuoz. Se laengz zingh oc, laengz zingh. Nor, saeng aac, laaix mbuo bye bye mienh muoz mbuo dingh njiec. Nor bye bye oc. Orn nyei oc, bye bye oc, baengh orn nyei.